Нохчийн Республикан куьйгалхо, Россин турпалхо Кадыров Рамзан. Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду шуьга. Хьо марша вогӀий, лараме Нохчийн Республикан куьйгалхо, Россин турпалхо Рамзан Ахматович. Иштта а цуьнан тешаме накъостий а, маршалла ду-кх шуьга, хьеший, махкахой. Хазахетарца тӀекхечи, вай Нохчийн Республикан куьйгалхо волчу Кадыров Рамзанан лаамца дӀахьочу кегийрхой кхетош кхиорехь йолчу программица кӀошташкара а, гӀалин а культуран кхерчан белхалоша шаьш долчу Ӏамочу кегийрхошна юкъахь къовсам моттош дӀахьочу «Синмехаллаш» цӀе йолчу проекта толамхой къасторан финал. Ялх шо кхечи, шо шаре даларца хазлуш, шорлуш кегийрхошна юкъахь вай къоман гӀиллакхаш, хаарш зуьйш, хӀара проект вай халкъа юкъахь еха. Ткъа и дерриге беркат мичара схьадогӀуш ду, вайна массарна а хууш ду. Иштта ца хила йиш яцара и, вай Нохчийн Республикан куьйгалхо волчу Кадыров Рамзана цӀеначу ойланца вай нохчийн къоман гӀиллакхаш айарехьа, вай халкъа юкъахьа хӀара иштта латтош йолу дела. ХӀинца таханлера кху шеран тӀаьххьалерий а къовсам дӀаболабале, вай оха метте сцена тӀе схьакхойкху вай Нохчийн Республикан культуран министр волу Даев Хож-Бауди. Ассаламу Ӏалайкум. Лераме паччахь Рамзан Ахматович, хьо марша вогӀийла, хьоме махкахой, хьеший, шу дерриг марша догӀийла, Дала ша беркате хуьлуьйтийла вай цхьаьнакхетар тахана. Эзар Ӏеса ма-аллара, ялхолгӀа шо, ялхолгӀа проект. Финальный стади ю вайн тахана ерг, тӀаккха хӀокху финальный яьлла кхо команда ю вай. ГӀалин команда, Шуьйта район, Нажи-Юьртан район, тӀаккха хӀара шо шаре мел дела, хӀокхунна болуш болу пайда, хӀокхунна хьовсуш болу нах, хӀокхунна болуш болу безам, хӀокхунах Дала мукъалахь паччахьера кхидолу мел долу хӀума санна, хӀокхунна долуш долу беркат шо шаре мел долу совдуьйлуш хьадогӀуш ду. ТӀаккха тхайгара цхьацца керла хӀумаш, цхьа беркате хир долу хӀума, пайде хир долу хӀума тӀетоха гӀерта тхо, хӀокху шеран проектехь дуьххьара кехат-пандар юкъабаккхарца, шедаг Ӏад-хьокху-пандар юкъабаккхарца. ТӀаккха иштта тобанан халхар, хьалха вай цхьацца шиш халха волуш дара, тобанца долуш долу халхар юкъадаккхар. ТӀаккха тхуна даима еш йолу замечанеш елахь, тахана вай заман турпалхой, царах лаьцна сенкума хӀотто тхуна тахана Ӏемда ца хууш дац. Делахь царах аьлла долу дешнаш, верш монолог олу цунах, и тайпа хӀумаш юкъадаккхарца болх беш хьадогӀуш ду. ХӀокху тӀехь бакъдерг аьлча, районаша ша-ша толам баккхарца ца лелош хӀума дац. ТӀаккха дуккха дегабаамаш хуьлу хӀокху тӀехь, жюри хьийзар хуьлу. Делахь къовсамехь цхьаъ тола везаш хилча, шолгӀаниг эша ца эша цунах хӀух ца хуьлу. Дела реза хила хӀокху даьхкина, Дала мукъалахь тахана хӀокху командаш вайна хӀу кечдина хьовсур ду вай, хӀокхунах гӀоле ерг хьовсур ду-кх вай. Дела реза хила массарна. Дела реза хила вай Нохчийн Республикан культуран министр волчу Даев Хож-Баудис билгалдаьккхира тахана кхузахьа къовсам дӀабахьа кечъелла Ӏаш йолу тобанаш. Иштта таханлерчу кху къовсамо билгалйохур ю хьалхарчу а, шолгӀачу а, кхоалгӀачу а меттигашкахьа хила хьакъ йолу, гӀиллакхийн кӀоргенаш дика йовзуш йолу кегийрхойн тобанаш. ТӀаккха цара гойтун долчун мах хадо охьахьежийна жюрин декъашхой бу, ас хӀинца шуна уьш а бовзуьйтур бу. Поэт, публицист, яздархо Цуруев Шарип, Нохчийн Республикан халкъан яздархо Ахмадов Муса, филологин Ӏилманийн кандидат Джамбеков ШаӀрани, Нохчийн Республикан халкъан артист Джамаев Ӏимран, Нохчийн Республикан халкъан артистка Амаева Маша. Иштта цу жюрин декъашхоша айина йолу баллаш ягаръер ю цо, соьца хӀара проект дӀахьош веза Нохчийн Республикан культуран хьакъ йолу белхахо Яндиева Хадижа. ТӀаккха таханлерчу кху къовсамехь тӀаьххьалерий номинаци ю «ТӀетоьхна хан» аьлла. Цу номинацехьа цу кегийрхоша шайн куьйга говзаллица цхьа сурт дина, шайн тобанна лакхара баллаш яха и дӀагайта дезаш ду. Цу хан чохьа и куьйга говзалла гайта царна дуккха а хан еза дела, вай хӀинццехьа уьш охьа а хьежийна, цаьрга а шайн болх дӀаболабойтур бу вай. Иштта кхузахьа Соьлжа-ГӀаларий, Шоьтарий, Нажи-Юьртарий тобанашна юкъарий цхьацца декъашхо ву охьахиъна, хӀокхара хӀинццехь шайн болх дӀаболор бу, кхунна тӀехь номинаци тӀе ма-кхаьччинехьа, вай церан балхе хьовса а хьаьвсина мах хадор бу-кх тӀаккха. Ткъа таханлерчу кху номинацехьа уггар хьалхара номинаци вай нохчийн къоман шира илли аьлла ю. Вай гӀалара, иштта кӀошташкара а баьхкинчу кегийрхоша вайна хӀокху меттехь вай дайша лелийна хилла долу шира илли хазуьйтур ду-кх цара. Вай хьалха а Соьлжа-ГӀалин мэрин департаментан культурин кхерчан белхахоша шаьш долчу Ӏамийна схьабелла болу кегийрхой хӀокху метте сцена тӀе схьа а кхойкхур бу. Вай халчу баьччано Кадыров Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цунна, машарна, бартана шахьар аьлла цӀе тиллинчу босхачу мехкаша, бӀаьстенан зезаг санна, хазйина лепачу, яхь йолчу кӀенташа сий лардеш айинчу вай коьртачу шахьаран Соьлжа-ГӀалин цӀарах дӀаэца тхоьгара мерза салам-маршалла тхалараме мехкда Рамзан Ахматовича, тхан хьомсара махкахой. Вай кӀентий, Даймехкан малх ма сирла бу, вай дийнан мохк ма мерза бу. И сирла малх, вай дийнан мохк, иллешта вай хьестор ма бу. И сирла малх, вай дийнан мохк, иллешта вай хьестор ма бу. Ай, кӀентий, вайненан гӀерч ма бовха бу, цу буьйсу мотт ма оьзда бу. И бовха гӀерч, и оьзда мотт, кӀенташна вай буьттур ма бу. И бовха гӀерч, и оьзда мотт, кӀенташна вай буьттур ма бу. Ай, кӀентий, дай сийлахь некъ вай тахна бу, къонахийн дош вай алаш до. Дай сийлахь некъ, къонахийн дош, кӀенташна вай буьттур ма бу. Дай сийлахь некъ, къонахийн дош, кӀенташна вай буьттур ма бу. Даймехкан малх, вай дийнан мохк, вайненан гӀерч, цу буьйсу мотт, дай оьзда гӀиллакх, къонахийн дош, кӀенташна вай буьттур ма ду. Дай оьзда гӀиллакх, къонахийн дош, кӀенташна вай буьттур ма бу. Вай тӀаьхье Шуьйта кӀоштара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур бу хӀокху метте юккъе. Хьовсур ду-кх вай жюригара шайна лакхара баллаш яха, вайна хазийта уьш хӀун шира илли дахьаш баьхкина хӀокху метте. Эзар шарашкахь Шуьйтахь баьхна тхан яхь йолу оьзда дай, хийла буржалш деттарх шайна ца бан белла царех лай. ДӀо паналлехь аьрзу кхерста, кураллица бетта тӀам, дуьйла Шуьйта шу хьошалгӀа, девзар шуна ирсе къам. Ассаламу Ӏалайкум аьлла салам-маршалла ду, лераме паччахь, махкахой, шуьга. Хьо оьзда Ӏамийнарг, дахарна кечвина, хьайн дада везара, сийларам ахь бела, ахь иза бакъвела, дахарехь вазвела, нана мохь кхарбарна, Ӏийсамехь толарна, нана мохь кхарбарна, Ӏийсамехь толарна. Ахь цунна некъ лолахь, бо Дош ала нийсаршла, оьзда цӀе чӀагӀъяла, харцонах ларлола. Везалахь, везалахь, сийларам ахь бела, хьо везаш кхиорна, мехкан ирс кхолларна, хьо везаш кхиорна, мехкан ирс кхолларна. Дай-мехкан къийсаме, къежара Ӏожалла, цуьрриг ца ийзалуш, къийсина майралла. Хьайн дадин лаамаш, цо бина хьехамаш, дахарехь бицма бе, хьайн даг ца лелабе. Хьайн дадин лаамаш, цо бина хьехамаш, дахарехь бицма бе, хьайн даг ца лелабе. Хьайн дадин лаамаш, цо бина хьехамаш, дахарехь бицма бе, хьайн даг ца лелабе. Дахарехь бицма бе, хьайн даг ца лелабе. Баркалла. ХӀинца вай Нажи-Юьртара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур бу метте юккъе. Хьовсур ду-кх вай, вайна хазийта а, иштта а жюригара шайн лакхара баллаш яха, уьш хӀун шира илли дахьаш баьхкина хӀокху метте ала. Ана йистехь, дашо тӀемаш даржийна Ӏуьллучу Нажи-Юьртан кӀоштара даггара салам-маршалла ду хьоьга, тхан лераме паччахь Рамзан Ахматович. Иштта, хьовсархой, шоьга тхо даьхкина дайша къизачу балийца гӀудалкх текхийначу новкъа, бакъдерг дуьйцуш, довха дош ала, нохчийн къоман шелделла ша бина гӀорийн дог хьайн беркатечу Ӏаьнарца даьсте ахь, хӀокху нохчийн къоман галбаьлла шершина ког хьекъалца нийса новкъа нисбе ахь. Шира делла догӀу гӀиллакх, оьздангалла схьайоьссучу неӀарш схьайилле ахь. Цундела онда исбаьхьа Нажи-Юьртан кӀоштара доза доцу баркалла ду хьуна, тхан лераме паччахь Рамзан Ахматович. Баркалла, Дела реза хила. Жюрин декъашхой, шуна цу гӀаларий, кӀошташкара баьхкинчу кегийрхоша кху къовсамехь ала деана долу иллеш шуна хезий. Хьалха а Соьлжа-ГӀалара баьхкинчу кегийрхоша илли элира вайна. Цара аьллачу илли мел мах хадош бу уьш? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла. ТӀаьхье Шуьйта кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша илли элира вайна. Цара аьллачу илли мел мах хадош бу уьш? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла, Дела реза хила. Нажи-Юьртара баьхкинчу кегийрхоша илли элира вайна. Цара аьллачу илли мел мах хадош бу уьш? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла, Дела реза хила. Маша, ас хьоьга хоттур ду. Ахь цу гӀаларий, кӀошташкара баьхкинчу кегийрхоша цу кхаанний тобанна ахь 5 балл чу кхелларг, кхин къастам, кхин гӀалат оцу юкъахь хаа ца делира хьуна? Делахь, вай хан-хене мел ела, шо шаре мел дела, вай 6-гӀа шо ду, 6 шо дуьзина тахана. ТӀетта Ӏемаш, тӀетта голосаш толуш, хазлуш. Вайга суьрташ санна кӀентий бара цу тӀехь берш. Хаза, цара цхьа а цхьанне районехь болчарна ала хӀума доцуш дика элира цара. Амма департаментернаш къасто лаьар дара суна жимма, хӀунда аьлча разный инструменташ дукха яра цаьргахь. Ялх-ворхӀ тайпа яра цаьргахь. Вукхаргахь цхьацца пондарш, и дечиг пондар, и кехат пондар, и вот яра. Ну, ала массара а даймахках лаьцна дерг хаза дара, воккхачу стагах лаьцна дерг хаза дара. Хаза дешнаш хаьржина дара цара. Ӏаламат чӀогӀа аьзнаш долуш, духарций, аьзнашций товш, хаза элира цара, сан ала хӀума дац царна. Дала тӀаьхье беркате йойла церан. Баркалла, Дела реза хила, Маша. Шарип, аса хьоьга хоттур ду. Ахьа 5 баллаш яра елларг. Ахьа мукъам тӀехь хӀума нийса ца элира аьлла къастам ма бе, дешнаш тӀехь схьаолуш гӀалатло хаа елирий хьуна? Суна илли олуш, Маша ма-аллара, илли дика элира аьлла хета суна, делахь кӀеза-мезиг цхьацца хӀуманаш массерий дара аьлла хета суна, кӀеза-мезиг. Делахь пхи догӀуш диллина аьлла, сайна хетарна диллина ас. Дешнаш алар тӀехьа, вай марнах аз олуш аз ду-кх, сан, хьан, шахьаран, и чеккхенгахь, йозанехь и Н, Н дуьллуш ду, олучун олуш дац, барт и схьаолуш дац. Иза элира шозза-кхузза, иза гӀалат дара. Вай хьалха шозза-кхузза баьхна, хӀокхахь вай нохчийн меттан говзалла, и нийса бийцар, иза ду гайта дезаш. Цундела и чеккхенгахь долу и Н-наш ала ца деза. Дац, сан, хьан, шун бохучохь, шу, хьа, са ала деза, яз иштта ду, цунах марнах Н олу. И алар гӀалаташ дара юкъахь, кхин гӀалат дацара. Баркалла. Баркалла, Дела реза хила, Шарип. Эдра, ас сайга хетча, цхьа массарна деанаш дохкадара. ХӀунда аьлча царна гӀалат хӀунда ца карийна хаьа суна догӀана. Вай нохчийн гӀиллакхехь догӀана. ЦӀе йоккхучу хенахь, вай дасан ден цӀе хьалха а йоккху, кӀентан цӀе йоккхучу хенахь. Рамзан Ахматович ца бохуша, Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан аьлча догӀана, нохчийн маттаца нийса хуьлу дац догӀана. Иза коьртачу гӀалатехь цхьа гӀалат ду-кх бакъ вай нохчийн догӀана, вай дендан гӀерташ дерг нохчийн гӀиллакх ду, нохчийн гӀуллакх ду, Ӏадат ду. ТӀаккха иза догӀана, вай дӀа ма дуьйладеллара догӀана, и нийса ца дуьйладелча догӀана, дӀадахча догӀана, даима вай олуш ду догӀана. Цундела догӀана, вай догӀана. Жюри балл бохуш долу, хӀокху тхо хьехош Ӏаш ду догӀана. Цхьа мах хадош йолу тоба догӀана, мах хадавар аьлла ахь олуш хилча догӀана, мел мах хадабо аша догӀана, аьлла аьлча догӀана, тӀаккха балли жюри бохучул догӀана, иза дика хир ду аьлла хета, хӀокху хойжа Ӏаш долу тхуна догӀана. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хила, Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан, хӀинца дина дӀа Дала мукъ лахь, иштта оха эр догӀана и нохчийн матта тӀехь цӀенна и да а ду. Ткъа хӀинца тӀехаьшна болу рогӀера къовсам ма вай нохчийн къоман шира гӀиллакхаш аьлла бу. Цу гӀаларий, кӀошташкара а баьхкина болчу кегийрхоша тахана хӀокху меттахь вайна цхьа масал лур долуш, кху чуьра цхьаъ хилла а диканиг схьаэцна дӀагӀур волуш, цхьаъ хилла а кхетамчу вогӀур волуш, ойла йойтур йолуш цхьа сурт ду-кх цара схьагайта дезаш. Вай хьалха а Соьлжа-ГӀалара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур бу хӀокху метте юккъе. Хезний хьуна стаг? Хьо тхов сменехь ву? Ву, хӀун бара? Хьо смене мосазза воьду, айса сагатдан дела бара ас-м. Со кхана сарахь бен цӀа вогӀур вац. И ши бер эца, буьйса а йоккхуш, хьан нана йолчу гӀо. И телефонаш юкъа дуьйна да, чӀогӀа гергарлонаш херделла-кх вай. Бакъ боху ахь, гӀур ю со. Кийча далахь, ас дӀа ма дуьгур ду шу. ХӀан-хӀа, сайн гӀуллакх дина сарахьо дӀагӀур ю со. Эца езарг хьайна хуур ду хьуна, хьайн нана йолчу хьоьца цхьаъ оьцура. Дад, о дад, хьо кхана цӀа вогӀур ма ву, вуй? ВогӀур ву, Дала мукъалахь. Ислам, хьайн нанас бохург делахь, баба йолчу гӀо вон ма лелахь. Дика ду, дад, некъ дика хуьлда. Дала Ӏалаш войла хьо. Минкаил балха ваха аравелира, шен хӀусамда Деле массо а вочу хӀуманах ларвар доьхуш, суьйренна шен доьзал эцна нана йолчу яхара Малика. Де дика дойла хьан, нана. Диканца дукха дехийла, вай марша да шу. Марша догӀийла. Диканца дукха дехийла. Охьаховша хьадуьйла. Хьавола, Ислам, бабин юххе охьахаа. Нана, хьо хӀун деш ю? Дика Ӏаш ю со-м, шу муха дохку, Малика? Тхо а Дала дика кхобу, нана, алхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, ма дика ду иза. Хьайн марда, марнана гиний хьуна кест талха? Гина, нана, селхана яхнера со цига. Хьайн нана йолчу сих-сиха гӀолахь, да-нана даим лаьтташ дац хьуна, олу цара соьга. Со мосазза йоьду, хьоьга маршалла дӀало, олу, нана. Делан маршалла хуьлда, дика адамаш ду уьш. Малика, хьайн мардас, марнанас хӀуъа аларх царна дуьхьал йист ма хилалахь. Пусар делахь церан, чохь воккха стаг хилар, ийман, беркат хилар ду хьуна. Цкъа а царна реза йоцчу бӀаьрга ма хьажалахь, елалой, екхалой бен. Юха а тӀаккха боху хьоьга, воккха стаг чохь хилар, ийман, беркат хилар ду хьуна. Микаил шен болх беш вуй? Ву, нана, тхов сменехь ву иза. Цхьа тамашийна сагатделлера сан тховса, цо хьайн нана йолчу гӀо аьлла, буьйса а йоккхуш дахкийтинера тхо. Бакъдерг дийцича, даим са хьийзо дезаш болх бу-кх церниг. Дала Ӏалаш войла-кх ненан массо а кӀант. Шу догӀий хиънехь, мерзаниг юург йийр ма яра ас. Цунна са ма гатде, нана, хьо гича а бузу-кх сан кийра. Марем, хьан дешар муха ду? Дика дешалахь. Дешар ду ас, баба. Ислам, дийцахьа, хьайн гӀуллакхаш муха ду? Оцу хьайн охьатохарх леташ вуй хьо? Ву, баба, ас леташ хьалхара меттиг яьккхина, со воккхалчу дацан структураш балха гӀур волуш ма ву. Вай, хьо мукъана цига ца вахча ца мега те, кхин а ма дара и белхаш. Дукха сагатдина, хӀара кийрара дог дукъаделла-кх баби. Баба, со дехьа чу йоьду. ГӀо тӀаккха, дика ду. Со а воьду. Мегар ду, садаӀа шиммо. ЙоӀ вовшашка йистхуьлуш юхана буьйса юкъал тӀехъелира. Нана, вайна-м хан яьлла хилла. Маса даьлла вайна? ШолгӀа чӀагӀдаьлла-кх. Бакъалла хан яьлла вайна. Нана, хӀокху хьажа, зорбан цӀа дукха догуш. ХӀай, дӀаяла, йоӀ, и суьрташ-м дан а дой, оцу телефонаш чухула дӀайса къуьйхьуьйтара цара. Нана, ахь хӀун суьрташ дуьйцу? ХӀара-м видео ю. Хьало, Малика. Я АллахӀ Дела, хӀун хила долу те? Хьайн къинхетам бе. Нана, хӀара мичахь ву те? Хьашта, телефон тохий ас? Оцу шийлачу хаамаш синтем дӀабаьхьна нане йоӀе кхин набара суса беш Ӏуьйренга йийлира. Нана, хӀара телефон хьаоьцуш вац-кх. Малик, са ма гатде. Шен меттиг ма баьлла хьатухур ю цо. Иштта сиххий, хьаьдде хьийза везаш болх ма бу и церниг. Нана, хӀокху хьажа, виъ сотрудник вийна боху, ткъех лазийна боху, нана. ДӀаяккха и телефон. Шайгара дукха тардой дуьйцу цара. Дера, Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цунна, хийлаза олуш хезна ю со. Нах санна даха хьовса дезара вай. Дехьарий, сехьарий вуьйш верг нохчо ву, вай-м кхачош лаьтта олий. Нана, баба, хӀокху хьовсийша, зорбан цӀай школе юкъа йогуш, шуна гиний хӀара видео? Нана, юха тӀом баккха гӀерта уьш. Суна-м ца лаьара вай Нохчийчохь тӀом хилийта. Царна луург хир дац, Марем, Дала мукъалахь. И вай паччахьо хуьлуьйтур дац. И мел ву, вайна машар хир бу-кх. Дала мукъалахь. Нана, дадин хӀумма а ма хилахьара-кх. Са ма гатде, Ислам. Делера ду дерриге а. Собаре хила деза вай. Нана, хьаийци цо. Хези хьуна? Хьо вуй и? Салахь ву. Малик, хьо юй иза? Со ю. ХӀун ду цигахь? Хьадийцахь соьга, лечкъа а ца деш. Микаил лазийна. Лазийна? Лазийна? Малик, ахь хӀун до, хьан ма-босса баьхна? Нана, хӀара лазийна боху цо. ЛадугӀуш ю. Малик. Со Маликин нана Марха ю. Со Салахь ву, Микаилан доттагӀа. Ала а ца ло, ца аьлча а ца долу. Микаил гӀазотехь декъала хилла. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан а, цуьнца эгначу кӀентийн а. Дала ийман, собар лойла шуна а, оцу кӀентийн дайшна-наношна а. Амин, я АллахӀ. Маса ненан дог дуьйхи-кх. Маса гӀийла бо-бер дисси-кх. Муьлхачу каша вижа волу те хӀара нохчийн къам хьийзориг? КхидӀа муха ваха волу те? Цу гӀийла бо-берашна, цу дайшна-наношна бӀаьрг муха хьажа волу те? ХӀай везан Дела, вайна хӀара паргӀато йоккхуш эгначу кӀентийн дуьхьа, церан нанойн дуьхьа, цу гӀийла бо-берийн дуьхьа даккхахьа хӀара нохчийн къам цу балех. Эшаве и, Делан мостагӀа, везан Дела. Нана, со кху чохь кхин Ӏе ца ло-кх. Со дӀа цӀа йоьду. Малик, хӀара ши бер ду кхераделла. Со шуьца дӀайогӀу, цхьаьний дӀадоьлху вай. Хьадуьйла. И Делан а, халкъан а мостагӀийн бахьанехь махкахь а тезет хӀоьттира. Оцу декъала хиллачу кӀентийн наной, йижарий, хӀусамнаной белха бисира, церан доьзалш байлахь бисира. Декъала хиллачу Минкаилан нене кадам бан цуьнан накъостий схьахӀиттира. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. فاتحة. Дала гечдойла цунна. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан а, цуьнца дӀакхелхачу кӀентийн а. Дала ийман, собар лойла шуна а, оцу кӀентийн дайшна-наношна а. Дела реза хуьлда шуна, Дала Ӏалашдойла шу. Хийла ненан кийра бегий-кх, маса жима са диси. ГӀийла доьлхуш бо-бераш диси. Мехкан тезет хӀоттий-кх Делан мостагӀаша. Цхьаъ бен воцу кӀант веллачу нене муха яха боху те цара? Нана йолу цуьнан дийна йолуш елла юкъе, дуьнен чохь рицкъ хиларна дӀа ма лелар юй. АлхьамдулиллахӀ, сан юьхькӀай ю тахана. Вайн мехкан дуьхьа и кӀант декъала хилла. Сан санна йолчу массо а нанна Дала собар лойла, церан гӀазот Дала къобалдойла. Кегийрхошка ала дара-кх: ма Ӏехадайтахьара аш шаьш оцу халкъан а, Делан а мостагӀашка. Царна тӀаьхьа а хӀиттий, дакъаза ма довлахьара шу. ХӀун дика болх би те цара халкъана? Белха наной би те, байлахь доьзалш би те, жоьра зударий би те? Минкаил санна декъала хиллачийн метта церан кӀентий дӀахӀуьттур буй ца хаьа те царна? Шайн дайша Ахьмада-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, хьалха а ваьлла, халкъан нийсонехьа арабаьккхина некъ цара цкъа а дӀахоьцур боций ца хаьа те царна? Дала декъала бойла уьш. Баркалла. Кху дуьзинчу шерашкахь вай къоман гӀиллакхаш гойтуш, вай кӀошкарчу кегийрхоша дӀадаьхьначу къийсадаларшкахь Корматаллаш лакхара хиларца ю Курчалойн кӀоштара тоба. ХӀинца вай шайн зевне эшарш сакхо юкъа схьакхойкху Курчалойн кӀоштан культурни кхерчан белхахоша кечбина кегийрхой. ЛадугӀур ду-кх вай цара вайна лакха еанчу эшаре. Суьлхьа синтем бу сан, собар чӀагӀо ю сан, хӀокху нохчийн махкахь яхар важиб ду сан, хӀокху нохчийн махкахь яхар важиб ду сан, хӀокху нохчийн махкахь яхар важиб ду сан. Мехашла а ю со, дарцашла а ю со, хӀокху нохчийн махкахь йиса яха ю со, хӀокху нохчийн махкахь йиса яха ю со, хӀокху нохчийн махкахь йиса яха ю со. ЧӀиши тоьар бу пен, аьрза тоьар бу тхов, хӀокху нохчийн махкахь Дала делларг ду пхьор, хӀокху нохчийн махкахь Дала делларг ду пхьор, хӀокху нохчийн махкахь Дала делларг ду пхьор. Коша лахьтана бе, лахьта упхана бе, хӀокху нохчийн махкахь мукъ бац ца йита Ӏе, хӀокху нохчийн махкахь мукъ бац ца йита Ӏе, хӀокху нохчийн махкахь мукъ бац ца йита Ӏе. Суьлхьа синтем бу сан, собар чӀагӀо ю сан, хӀокху нохчийн махкахь ялар важиб ду сан, хӀокху нохчийн махкахь ялар важиб ду сан, хӀокху нохчийн махкахь ялар важиб ду сан. ХӀокху нохчийн махкахь ялар важиб ду сан. Баркалла. ТӀаккха хӀинца вай тӀаьхье вай нохчийн къоман ширачу гӀиллакхех лаьцна сурт гайта кечбелла Ӏаш болу Шуьйта кӀоштара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур бу метте юккъе. Лома хьошалгӀа ваханчохь цхьана гӀуллакхе цӀа вогӀуш машен йоьхна новкъахь лаьтташ доккхина чӀогӀа гӀо-накъосталла дира ТӀахӀира. Цу хенахь дуьйна гергарло лелош вара и шиъ. Цхьа чӀогӀа таро йоцуш хьевзинчохь ТӀахӀира Доккегара юхалург ахча даьккхинера, хье ца долуьйтуш дӀалур ду аьлла. Цу юккъе хан зама елара. Хьо цӀа веи? ЦӀа веа. Де дӀа муха дели хьан? Алхьамдулиллах, дика дели. Кхин керла хӀума дуй вайгахь? Вай, керла хӀуманаш дер ду вайгахь-м. Вай кӀант йоӀе хан йилийтан боху, кечам бан беза вай. И дика ду. Со а вара цу гӀуллакхана сагатдеш. Дика-м хьан дарий, вай хьалхалера таронаш елхьара. ЦӀенош ма дай вай чекхдаха дезаш. Цу вай хьешо юхалург даьккхина ахча хьалур дарий техьа? Дикка хан ма яра цо и даьхьна а. ХӀинца, зуда, дӀа ма йолалахь. Хьоьга ладегӀа дог дац хьуна сан. Дера дац хьан соьга ладогӀа дог. Ахь соьга ладоьгӀнехьара дацара ахь и декхар цуьнга лур а. Вай дайша олуш ма дара, юхалург ахча ма лолаш, шайна мостагӀа ца везахь. И вайх вешаш вуй те, стаг? Хьо дукха кӀеда ву. Цо и декхар хьан ца лахь, хьан ялехь кертара машен, божалара даьхний, дочура хьаьжкӀаш. Собар дел, зуда, собар дел. Хьо дукха гена йолуш лаьтта. Кхин хьо елла яллалц и декхар ахь дай соьга йист ма хилла. И сан гӀуллакх ду. Со хила везачохь кӀеда а ву хьуна, хила везачохь мокхаза тӀулг санна чӀогӀа а ву хьуна. Кхийтирий хьо? Со-м хьан кхеттера, кӀантана хьаяло езаш зуда яцахьара. Цунна а цхьаъ дийр ду, эрна хабарш а ца дуьйцуш, хьо Ӏад Ӏийчахьана. Дика ду, Ӏад Ӏа со-м. Юучун кечам бай ас вайна? И баа хир ду. Де дика дойла, ваша. Далла веза. Чу ван мегар дуй? Мегар ду, марша вогӀийла. Делан маршо хуьйла. ХӀун деш ду шу? Лаар дуй? Алхьамдулиллахь, Делан къинхетамца дика Ӏа. Вайгахь хӀун ду? Дикаш ду тхо. Ваха а сехьа вала. КӀант, хӀара хьаша ма ца вевза суна? Дада, хӀара вай эвлистера Халид кӀант Рустам ву. ХӀинца Москвахь Ӏаш ву хӀара. Ву, Халид сан маьхча ву. Муха Ӏаш ву Халид? Дика Ӏаш ву иза-м. Иза дика ду. Ткъа хӀун лелош ву хьо Москвахь? Москвахь эццахь цхьана фирмехь болх беш ву-кх со. ХӀун деш ю шун фирма? Долгиш выбивать деш. ХӀун деш? Долгиш выбивать деш. Выбивальщик ву-кх со. Нохчийн маттахь хӀун олура цунах, а? Декхар. ХӀан-хӀа, декхарш схьадохуш. Ткъа муха доккху аша декхар схьа? Методаш разный ю, ваша. Цхьацца верг жима човхо везаш хуьлу. Ца кхечу верг эццахь шозза пенах а тухий, охьатосийта. Иштта кхидӀа а ду. ХӀокху Мовсарас цхьа декхар ду бахара хьуна хьадала дезаш. Ваша, ваша, и хьан декхар дуй? Оха элп бале охьатосийтар ду хьуна. Бакъдерг дийцича, 50% компани шена юьту. Делахь хьоьгара оха 30% бен йоккхур яц. Гергара нах лара ма безий. Собар, собар. Ахь хьадаккха дезаш сан цхьа а декхар дац хьуна, Рустам. Ахь лелорг хьашт доцург ду хьуна. Дала декхар нуьцкъала даккха ца боху схьа. Цунна аьтто бацахь иза хьадала, аьтто хиллалц собар де боху. Нагахь санна шен аьтто боллушехь, и дӀа ца луш Ӏаш валахь, Дала ша дийр ду боху цу стагана тӀехь дан дезарг. Дин дохош долу хӀума, дино ца магош долу хӀума вай дайша цкъа а ца лелийна. Нохчийн Ӏадатехь, гӀиллакхехь доцу долу хӀумаш ма леладе. Керстанех Ӏадате а вирзина, галваьлла хьо. Дита деза ахь и хӀумаш. Хаза хьайн балха а гӀой, къа а хьоьгуш, хьанал рицкъ даккха, хьан даьхни дӀакхетар ву со. Суна-м хӀума ца оьшу. Со-м дӀагӀур ву. Ӏадика йойла. Ӏадика далийла, цкъа кхетар хир ву-кх хьо. Хьо вара хьуна суна кхуза тӀеоьшург, выбивальщик тов. Деллахь, бакъволу ТӀахӀирехь хӀун хьал ду хьажа ваха веза со. Ша бакъ стаг ву и. Шегара ледарло яьлтина а ма вац и. ХӀун бахьана ду техь и гучу ца волуш Ӏар? ХӀей нах, цӀахь дуй шу? ЦӀахь ду, вай Дела ван хьо марша, схьачоьхьа вала. Делера салам-маршалла хуьлда. Чохь вуй ТӀахӀир? Чохь ву, ас хӀинца схьакхойкху, хьалавала, паргӀат хила. Ламаз деш ву и, хӀинца сехьа чу вер ву. ХӀун ду цӀахь, хатта мел везарг могуш Ӏай? Алхьамдулиллахь, дика Ӏа. Вайгахь хӀун ду? Делахь, хьуна хьалха чӀогӀа юьхьӀаьржа ду тхо. Шу шиъ гиначул тӀаьхьа ши бутт бале нана дӀаелира сан. АстагӀфируллахӀ, суна хиъна ма дац и. Дала гечдойла цунна. Дала ийман, собар лойла хьуна. Чоьхьара гергара сага а вацара сан. Иза хӀокху чуьрчунна дӀадерзо дийзи. БӀаьрг сара кхетча санна, сиха хьийзаш ву-кх и. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Марша вогӀийла. Делера салам-маршалла хуьлда. ХӀун хьал ду, муха Ӏаш ду шу? АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца дика Ӏа. ХӀун ду вайгахь? Дика Ӏаш ду вай. Цхьаьна вала охьахаа. ХӀора денна хьо волчу вар дуьйлуш, цхьацца сиха гӀуллакхаш хьалха дуьйлуш висина хьуна со. Ма чӀогӀа хазахийти суна хьо вена. Ма дика ду хьан вар нисделла. Докка, Ламаз дина вуй хьо? Маьждиге чу а хьевзина дира ас, новкъа схьавогӀуш. Док, цкъа хьалха чай мер ду вайшимма. Цул тӀаьхьа хилларг, лелларг дуьйцуш, хьоьгара хьал, соьгара хьал дуьйцуш, паргӀат Ӏийр ву вайшиъ. Хезий хьуна? СхьадоттагӀал чай. Делахь, ма юьхьӀаьржа ву-кх со хьуна хьалха. И хьан декхар дагардаьлла диъ буьйса а дац суна. И айса ма-аллара, хьуна дӀадалар нийса ца делла, чӀогӀа хала чохь ву-кх со. И декхар хьоьгара даьккхина ши бутт хан ялале, хӀокху чуьра кӀант да а эцна больнице воьдуш, авари а йина, нехан шиъ машен йохош, шен цамгарна кхин а тӀе чӀогӀа да лазвеш, ма халчу хӀоьттина со. Оцу ши машенах догӀанаш охьа а дихкина, цӀена машен хьаэца шайна аьлла, уьш дӀатакха а дийзи сан. АстагӀфируллахӀ. Суна хиъна дац хьуна и, ТӀахӀир. Дала эзар балехь бевлла хийла уьш. Дала гӀоле маршалла дойла царна. Соьга хӀунда ца хаийтира ахь? Иштта а хьуна хьалха юьхьӀаьржа ма вара со. Лоьраш, кхин шайн дан дарба дац аьлла, кхечу махка вига аьлла, да а эцна суна новкъа валале, хӀара цӀенош дӀа а дуьхкина, и ахча хьуна дӀалур ду аьлла нийят дина вара со Делан пурбанца. Деллахь, ТӀахӀир, суна ца хаьара хьо иштта халчохь вуйла. Жима волуш дуьйна, да-нана дӀа а даьлла, церан марзонах хьоьгуш лелла со. Хьан делла деза хӀумма а дац хьуна. Уггар хьалха хьайн ден могушалла тое ахь. Дала дуккха а вахойла хьуна и. Цунна вон ма гойла хьуна. Дела реза хуьлда хьуна. ТӀахӀир, и цӀенош ас хьоьга духкуьйтур дац. Сийлахьчу АллахӀ Делан дуьхьа, хьо суна дала дезаш волу и дуьненан рицкъ ас дити-кх хьуна, къинтӀера а ваьлла. Ма алахь, Док. Сан аьтто хиллалц дити алахь. Делан дуьхьа ас динчу нийятана со юхаваккха а ца гӀерташ, Ӏад Ӏехьа. Ас гуттаренна а дитина-кх и декхар. КъинтӀера а ваьлла, ас хьанал а ди-кх хьуна. Дела реза хуьлда хьуна. Ма доккха хӀума ду ахь динарг. Дала сагӀа дойла хьан и. ХӀокху дохкучу дуьнен чохь нанас дена вина ваша вацара сан. Ткъа тахана дуьненахь, кхана догӀучу къематдийнахь сан ваша ву-кх хьо. Хьоме махкахой, Далла гергахь шен бусулба вашегара декхар далар сагӀина хӀума яларал а доккха а, деза а ду шуна. Цкъа делахь, цунна хьашт кхочушдеш ву иза. ШолгӀа делахь, цунна гӀуллакх кхочушдеш ву иза. КхозлагӀа делахь, цо шена и схьадаллалц собар деш, сатухуш ву иза. Декхар дӀадала дезаш верг иштта а халчохь хуьлу. Шайна цхьа бусулба ваша тӀе а веана, декхар хӀума ехча, хьашт хилча, шайн аьтто хилча, и бусулба ваша юха ма тухийла аша. Шаьш накъосталла дина девллачул тӀаьхьа, Делан дуьхьа шаьш дина долу хӀума доха ма делаш. Баркалла. Кху дуьззинчу шеран чохь вай къоман гӀиллакхаш гойтуш, вай кӀоштарчу кегийрхоша дӀадаьхьначу къийсадаларшкахь корматаллаш лакхара хиларца билгалъяьлла ю Шелан кӀоштара тоба. ХӀинца вай шайн зевне эшарца кху юкъа схьакхойкху Шелан кӀоштан культурни кхерчан белхахоша Ӏамийна кегийрхой. Хьовсур ду-кх вай, тахана вайна совгӀатана уьш хӀун эшар яхьаш баьхкина кху метте. Шелан шахьар йоккха ю, къонахий схьабиллина ю, зевне эшарш екъа еш, мехкарий а кхуьуш бу. Шела, Шела, хаза Шела. тасийна, даим иза хьестахьо. Шела, шела, хаза шела, механира хлебахьо. Седа чаша беттасийна, даим иза хьестахьо. Назма зуькаш олуш ду, иллеш эшаш екаш ю. Дукха адамаш хьегадеш, шела хаза кхуьуш ю. Шела, шела, хаза шела, мелханира хлебахьо. Седа чаша беттасийна, даим иза хьестахьо. Шела, шела, хаза шела, мелханира хлебахьо. Седа чаша беттасийна, даим иза хьестахьо. Халкъа машар коьрта бу, юкъа барт а оьшуш бу. И дерриге лар а деш, къонахчо и кхиош ю. Шела, шела, хаза шела, мелханира хлебахьо. Седа чаша беттасийна, даим иза хьестахьо. Шела, шела, хаза шела, мелханира хлебахьо. Седа чаша беттасийна, даим иза хьестахьо. Седа чаша беттасийна, даим иза хьестахьо. Баркалла. Ткъа хӀинца вай нохчийн къоман ширачу гӀиллакхех лаьцна сурт гайта кечбелла Ӏаш болу Нажи-Юьртара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур бу метте юккъе. Вай дахарехь синкхача хилла дӀахӀоьттина дай гӀиллакхаш, орамаш, Ӏадаташ, ламасташ. Амма уьш тахана къаьсттина чӀогӀа оьшу вайна. ХӀолехь, токхехь йолчу дӀахӀоьттинчу Нохчийчохь даха. Цунна масална хӀоттийна оха хӀара сурт. Муха даздеш хилла вай дайша кӀант вина де, кӀантах стаг хуьлу де? Уьш карладохуш, ма-дарра довзуьйтуш, нохчийн ламасташ бух тӀехь хӀоттийна оха хӀара сурт. Нана! Во нана! Вуй, Бекхан, хьо цӀа кхечи, хьуна хӀун лаара? Эц, машен чуьра хӀумаш схьаоьцур яра-кх. Вай, Ӏимран хӀинца арахь ма вара. Айса, хьажахь, хӀун ю те схьаоьцуш ерг? Дика хир ду, нана. ХӀара хӀун баккхал ю, Бекхана еанарг? Дада, хӀокху кӀентан 15 шо кхочуш, догӀур ду шаьш аьлла цхьацца хьеший бара, цунна кечаман эцна цхьацца хӀума яра-м. Масса шо ду бахара ахь Ӏимрана кхочушдерг? 15 шо ду, дада. Суна ма ца хаийтина аша Ӏимрана 15 шо кхочуш хилар. Ткъа шаьш тӀедирзина кечам беш ду шу. И ду хаза. Хьуна хаа деза-кх, хьайн цхьаъ бен воцучу кӀентан масса шо ду. Кхечара баха дезаш ду хьоьга и? Зуда, и шераш дагардалла бен кхин болх боцу. Хьуна хаарх, суна ца хаьа, сайга цхьамма ца хаийча. Стаг, хӀаъ, и хьайн хӀума ца дуьтуш ву-кх хьо. Бекхана 15 шо кхочуш, хьо воцчо бен кхин наха лелош хӀума а дацара и. мацах вай дайша лелийнехь. ДӀо пенах кхозу шаьлтий дуьхка диккина, хӀинца хьо цхьа стаг ву бохуш цхьа кеп хӀоттийра-кх, хӀинца башха иштта дага а ца догӀу. Хьо хӀун бехк буй дицделчий, хийла нах бу-кх шаьш къонахий ду бохуш, вай дай гӀиллакхаш, Ӏадаташ дицдина лелаш. Амма кху кертахь со дийна мел ву, вина декхидерг вай дайша ма леллор лелор ду вай. Дада, дийцахь, вай дайша муха даза деш хилла вина де? Ӏимран, вайнехан Ӏадатехь, стеган оьмарехь, вина де шозза бен даза деш ца хилла хьуна. Дада, и муха хуьлу, вина де шозза бен даза ца деш? Хьалхарниг, иза кӀант дуьнен чу ваьлча даза деш хилла. Оцу денахь массара а мовлад доьшуьйтуш хилла. Воччун кӀант дуьнен чу ваьлча, говраш хохкуьйтуш хилла. Ден доттагӀчо я ден вежарша, велахь дедас кӀантана цӀе туьллуш хилла. Зудчун цӀе тилла бакъо а ца хилла. Зудчо цӀе тиллинчу стагах къонах хир вац олуш хилла. Дада, шозлагӀа даза муха деш хилла дийцахь вина де? ШолгӀаниг, кӀентан 15 шо кхочуш даза деш хилла. Хьалхарниг муха даза динехь, шолгӀаниг чӀогӀа маьӀна долуш хилла кӀентан дахарехь. Вайнехан Ӏадатехь 15 шо кхочуш бераллера стогаллича волу. Иштта бусалба динехь а ду. Вайнехан Ӏадаташ кхидолчу къаьмнийн санна хийца деша ца нисделла бусалба дин тӀеэцча. Хьан 15 шо ду, хьо стаг ву аларх тоьуш ца хилла вай Ӏадатехь. КӀант шен 15 шо кхочуш, юккъ ехка езаш хилла шаьлтанций, доьхканций. И юккъ яста цунна бакъо а ца хилла, 5 шаре лакхаваллалц. Нагахь ястахь, тайпана тхомах хилла. КӀентан юккъ ехка шаьлтий, доьхкий, ден доттагӀчо я ден вежарша кӀантана совгӀатана оьцуш хилла. Нагахь кӀант да воцуш велахь, шен ден шаьлтий, доьхкий доьхкуш хилла цунна. Дада, дийцахь, муха йоьхкуш хилла кӀентан юкъ? КӀентан юкъ йоьхка де, и чӀогӀа деза де хилла. Оцу денахь кӀентан дехой, ненахой гуллуш хилла. КӀентан юкъ йохка хьалхе дедегахь хилла. Деда вацахь, ден доттагӀчуьнгахь, я ден вешехь, я ненан вешехь хилла. Иштта дешнашций йоьхкуш хилла-кх кӀентан юкъ. Делан цӀарца юкъ йихкехьа, хен назар ястан тайпана, тхо-м ма дойла ахь. Бусулбана, керстана, хӀара шаьлта баттара яьккхина цӀий Ӏанор ма нислойла хьан. Нагахь яккхаза а ца ваьлла, ахь баттара яккхахь, тайпана тӀе эхь ца далош, батта а юьллийла. ГӀоза могуш-маьрша лелайойла олий, иштта йоьхкуш хилла-кх кӀентан юкъ. Дада, дийцахь, шаьлта баттара маца яккха мегаш хилла? Шаьлта баттара йоккхуш хилла хьайн ненан я йишин эхь лардан дезачохь. Ваша воцучу йиша я дийначоь хьайга орца дехахь, хӀара эхь тӀедоуьйтучул суна валар гӀоле ду аьлла хьаьнна хеттачу хенахь, шаьлтий шен бакъонаш ма хилла, къонахчо ларъян езаш. Дада, йийцахь уьш хӀун бакъонаш ю? Нагахь шаьлта баттара яккха езаш нисделча, хьайн довхочо шениг баттара яккхале, ахь баттара яккхар, и хье лоруш хилла. Шаьлта Ӏотта мегаш ца хилла, шаьлта тоха езаш хилла. КъотӀалгӀвинчо бен Ӏоттар яц олуш хилла шаьлта. Дада, оццул чӀогӀа хӀунда дихкина хилла дайша шаьлта Ӏоттар? Дера хилла, кӀант, къам Ӏалашдархьама. ХӀинца санна лоьраш ма ца хилла хьалха чо верзо. ХӀинца вай хьалха санна лоьраш ма ца хилла чо верзо. Вайна гуш ма ду, вай маьрша дахийтархьама, дукха кӀентарш шайн синош дӀа ма делла. Стаг, шен беза бевзаш кхайкхина, хӀинца наха лелорг лело гӀерташ бохку Айзгӏар. ХӀинца хьо хьайниг юкъа а даьккхина, и дерриг дохо воллуш ву, тӀаьхьа цхьаъ дийр ду вай? Ахь хьайна хаарг дуьйцу. Ас юкъа даьккхина хӀумма а дац и. Вай ворхӀе дай Ӏадат ду. Вай Ӏадатехь ма-хиллара лелор ду вай. Стаг, цул айхьа хӀун совгӀат дийр ду дийцахь, Ӏимран? Зуда, ас боху ахь, ас Ӏимранна уггар мехала совгӀат дийр ду. ДогӀа пенарх кхочуш долу шаьлтий, доьхкий тхан дедас тхан дена делла хилла. Тхан дегара соьга кхаьчна уьш. Уьш лур ду ас цунна. ХӀара сан дас хьийзийна суьлхьанаш лур ду. Кхин мехала совгӀат дац сан Ӏимранна дала. Дада, дукха вехийла хьо тхуна. Хьуна лаьачун тӀех дойла цхьа хӀума а хир дац тхан. Ахь дан дезарг дийцичхьана, оьшуш болу кечам бийр бу. Ӏимран, устаз лацар, вирд даккхар ас хьуна хьан 10 шо кхаччахьана Ӏамийна. Цкъа хьалха зерашка гӀур ву, цул тӀаьхьа вирд вежарий кхайкхина, мовлид доьшуьйтуш, хьан юкъ йохкуьйтуш хӀума дийр ду вай. Айса, хӀара куьйра йирзина моьттуш ю со, шар чу доттахь, налха чу билла пхьегӀаш кечъехьа. Дика хир ду, нана. Ӏимран! Во Ӏимран! Бекхан мохь бетташ ву, хӀун боху хьажа цо. Вала, чу кхайкха и кӀант. Дика ду, дада. Суьйре дика хуьлда хьан, дада. Муха Ӏа хьо? АлхьамдулиллахӀ, Далла бу хастам. Дика Ӏа со-м. Ӏимран, хӀинца хӀокху йогӀучу оршот буса ТаргӀан урс хьокхуш, мовлид доьшуш хӀума дийр ду вай. Кхин тӀе оьшург ахь тӀеда. Ткъа кху чохь хилла барт хьан нанас буьйцур бу хьоьга. Со Адам волчу воьду. Могуш вац боху и. Селхана рузбанехь вацара и. Дала маршалла дойла цунна. Нана, и хӀун барт бу шу хилларг? Шу дас дера боху, Ӏимран 15 шо кхачар, тохара хьайниг санна даздийр ду. Цо бахахь, цо ма бохур ду, вай хӀума бохийла дац. Бекхан, пуъехь ан долуш, хӀара куьйра айбича дика хир яц со, пхьор дечу хьо хӀара? Дика ду, нана. Лераме махкахой! Дала дуьнен чу мел кхоьллина хӀума лелийча, тишлуш, юхуш ю. Амма вай дай хаза гӀиллакхаш, оьзда Ӏадаташ лела мел ди, толуш, хазлуш ду. Ма гӀерта вай, вешан хазнаш, диканаш тӀехьа а тоьттуш, неханаш хьалхадаха. Вешан диканаш хьалхадахий, леладе вай нехан хазнаш. Баркалла, Дела реза хила. Мах хадорхойн тоба. Вайна схьагий, цу гӀаларий, кӀошташкара а баьхкинчу кегийрхоша вай масал эца мегар долуш гайта деана долу суьрташ. Хьалха Соьлжа-ГӀалара баьхкинчу кегийрхоша цхьа масал луш, хӀинца тӀаьххьара хиллачу даг чохь дисинчу суьртах лаьцна сурт гайтира цара. Цара гайтинчу цу суьртан мел мах хадош бу аша? 5, 5, 5, 5. Баркалла, Дела реза хила. ТӀаьххьара Шуьйта кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша сурт гайтира-кх вайна декхарх лаьцна. Цара гайтинчу цу суьртан мел мах хадош бу аша? 5, 5, 4, 4, 4. Баркалла, Дела реза хила. ТӀаьххьаллерий Нажи-Юьртара баьхкинчу кегийрхоша шен кӀентан кӀантана гӀиллакхаш хьоьхуш, гӀиллакхаш дуьйцуш сурт дара-кх цара гайтинарг. Цара гайтинчу цу суьртан мел мах хадош бу аша? 4, 4, 5, 4, 4. Баркалла. Милла стаг велахь, и хьенан велахь, муьлхачу тайпанах, муьлхачу къомах велахь, махкана, халкъана дуьхьал ваьлла стаг, и Делан мостагӀа ву ца хуьлу дац. Оцу Делан мостагӀаша вайна дина долу зулам, оха махке баьккхина болу сингаттам массо а халкъан дагах чекхбевлла. И белларш хӀора чуьра бацахь, и массо а мехкан санна вай юкъара лазам бара. И гайтина долу сурт вай йирзина йоцучу чевнна тӀехь гайтина а ду, вай хӀора дагах сих хьахалуш а ду. Цундела и дийцаре да вай бакъо а яц аьлла хета суна, цигахь кхин мах хадо йиш яцара, суна чӀогӀа тӀеӀаткъам беш, тӀаккха адам кхетар, цкъа мацца кхетар верг, кхета везаш, оцу кепара гайтина сурт ду аьлла хета суна. Цундела ас цуьнан 5 диллина, и цхьа а дийцаре да ца деза аьлла хета суна. ЗаӀ ду. ШолгӀа Шуьйта районехь болчара гайтинарг, ас хьалха а, тӀаккха а олу, цхьа кегий нах а, баккхий нах сурт ловзочу заман чохь, церан аз, эшар, гӀар цхьа шатайпа хила езаш ю оцу баккхий нехан санна. Иза яра аьлла хета суна баккхий нехан. Ловзар дика дара. Делахь цхьа дойзуш хетара суна, текхна хетара суна. Цхьацца меттигаш, цхьа кхачам боцуш, церан ловзар суна ца хийтара, ас хӀокху тӀехь цхьацца нах билгал а дехира сан уьш. Цундела ас царна 4 диллира. Вуьшта ловзар дика ду. Ва диъ дахар ацег ма дац, лаккхара ацег ма ду диъ. И оха шиъ ма ду, кхоъ ма ду. дилла йиш йолуш. Цундела церан уьш вон ца лоьзна делахь, вукхарца вай дустуш ду-кх, дустаре тера го вайна, лахаре, лахаре, мехалле бохург дац. ТӀаккха нажи-юьртахоша гайтинарг а, со цецвоккхуш вуно дика дийцира аса воккха стаг. Нийса дийцира цо. Вайна дуккха нахана хууш доцург дийцира цара. ЧӀогӀа пайденна хӀума дара. Ну, театральный агӀора ловзар кӀезиг дара аьлла хета суна. Театр иза цхьана действеш олу оьрсийн маттахь, и цхьа хӀума хиламаш хила беза и цу ахь. Иштта сюжет деш декъа цхьа дийцар хила ца Ӏаш. Багахь хьехамаш бара, цхьа гӀуллакхаш ши, цхьана поступкаш, цхьа сюжет йолуш. Иштта хила деза, оцу агӀор кхачам бацар хетара суна, вуьшта мехала дара. А вуьш цхьацца дешнаш аларехь, юха билгалдаьккха суна, дуккха белхаш ма дара аьлла, болх бу, белхаш бу олу. Кхетий, иштта вот иза классный гайтам нийса олуш меттиг йира оцу вахь, иштта и ала аьлла дара суна. Баркалла. Вуьшта юкъара аьлчахь, уьш берриге дика ловзина, цхьа а шеко йоцуш. КӀез-мезиг и гӀалаташ ду, цундела цхьатерра соьга хаьттича мах ца боху, иштта мах биллина-кх сайна хетарг. Баркалла. Баркалла, Шарип. Шарип, ахьа и пхиъ охьа а диллина, диъ хьаоьцуш хилча тхуна лахара хета. Ахьа тӀехула шиъ диллина, шиъ дӀа а теттина ахьа диъ юьйцуш делахьара, тӀаккха тхуна лакхара хетар дара иза. Ӏимран, суна хьоьга хатта лаьа, ахьа башхинчарах цу юкъахь гайтинарш. ХӀокху шера, хӀокху синмехаллин марафон йоьрзуш ю, тӀаккха хьагуш долу суьрташ, суна схьахетарехь, вай къоман, вай халкъан похӀма, вай халкъан кхоллараллин агӀо гучуяккха шорта хӀуманаш хилар хӀокху синмехаллин программо гайта а гайтина. Суна схьахетарехь, ца хуучарна хаа, ца гинчарна га, ца девзинчарна довзийта, дукха мехала хӀуманаш ду кхузахь гуш. ХӀокху пхеа-ялх шарахь иза кху чуьра араваьлча, наха вовшашка тидарехь, наха вовшашка дийцарехь, иза билгалдаккха йиш йолуш ду. Ткъа хӀинца хӀокху Шарип кхузахь хьаха ма-дарра, департамент культуры хӀокху вай гӀала, цара гайтина сурт ала луур ду, иза цхьа керла йолуш йолу чов. Юха и чевнна тӀе юха вирча санна, и дог Ӏийжош, со бакъдерг дийцича, дукха хала хьажара цуьнга. Хала хьожийла дан а дара, и сурт гайтарал совнах, оцу и сурт гойтуш берш, уьш ша тешаме цара и болх барна. Цундела шеко йоцуш ас царна и пхиъ хӀоттийра, вукху шинна диъ хӀоттор хӀун дара хьуна аьлча, болх цӀена а бара шуьйтара болчара. Бакъду, суна цхьана хӀуманна тӀаьхьа ца кхиира, и декхар хьадеха веанчу хенахь. И зуда дуьхьал елира, цунна дуьхьал яьлча, шен нана дӀаелае элира цо. Иштта Делахь ма чӀогӀа халчу хӀоьтти аьлла. И дӀаделий, юха важа цӀийнан да хьан гучуваьлча, цо шен да хьахий, йина авари хьахий, цу шиннах Делахь тардиниг дара те, хьалха тӀехь бакъ муьлха дара те аьлла. И ойла кхоллаелира сан. ХӀокхо нагахь санна иштта цхьа сингаттамаш Ӏоттабеллера тхуна аьлла, вукхо иштта дагардинехь цхьаъ хир дара, хӀокхо цхьаъ дийци шегахьа дерг. Шен марда а ца вийци цо, йина авари шен кӀант а ца вийци цо, и цхьа жимма шалхонаш хетта, цунна жимма юха уьйзира ас. И хааделла. ТӀаккха тахана вайна къаьсттина пхьуьйра ламаз дечу хенахь оцу телевизор чохь хьехамаш бу, кест-кеста хьагойтуш. И хьехамаш воннехь, диканехь хьахезаш бу вайна. Суна нажи-юьртахоша гайтина кийсак хаза цӀена гайтар, хаза къамел дар, делахь хьехам бар иза. Хаза хьехам бар, ца вучарна хаа хӀума дара шорта. Делахь хӀара исбаьхьалле агӀо гайта езаш хилча, и театральный агӀо билгалъяккха езара цара цигахь. Хилам бохуш долу хӀума ду и, хилам бохуш долу хӀума. И ца хилар бахьана долуш, беккъа хьехам хилла, и чекхдалар бахьана долуш, иштта хӀоттийра аса, айса хӀоттийна и деаннаш. Дела реза хила, бехк ма била ваха. Баркалла, Ӏимран. Ткъа хӀинца вайна тӀекхаьчна йолу рогӀ исбаьхьаллин чулацам болуш долу дешнаш ала дийш ду-кх цара, вай къоман юьхь ларалочу, вай халкъан силлачу дахаре кховдийначу турпалхойх лаьцна. Вай хьалха Соьлжа-ГӀалара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур бу хӀинца кху юккъе. Даймехкан халонаш шена тӀелаьцна, ирачу хьекъалца ямартхой цоьстуш, и Дела цхьаъ веш, элча бакъвина, Ахьмад-Хьаьжа гӀеттира, ша хьалха ваьлла. Богучу даймехкан дукъачу кӀурлахь Нохчийчоь Ӏожаллех цо хьалха яьккхира. Вай къоман дуьхьа мерза са ца кхоош, бакъо толаеш, некъ баьржа баьккхира. Хьан ларах, хьан некъах муккара лаьцна, турпалчу хьан кӀанта маьлха нур даржий. Дуьне а цецдоккхуш, Нохчийчоь хазйина, гӀаланаш, ярташ исбаьхьа куц даржий. Маьршачу дахарехь паргӀато йохош, мостагӀий тӀелеттача зорбанан цӀийнан, луьрагерг шен марахь ша хьалха вуьйлуш, мехкан да гӀеттира, мостагӀа вожош. Даймехкан гӀаролехь шайн синош дӀалуш, гӀазотехь кхелхинчу турпалчу кӀентий, сийлардеш, тӀулг олуш ехар ю цӀерш. Собар ца яллойла уьш бинчу наношна. Орамийн са хилла, хало тӀелаьцна, майралла дӀагойтуш буьрсалом хилла. Куьг хьанал, дош буьрса, дог майра, хьо тхуна вехийла, мехкан да Рамзан! Баркалла. Вай халкъ, вай къам силлачу дахаре кховдийначу турпалхойх лаьцна дешнаш ала, вай хӀинца Шуьйта кӀоштара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкху хӀокху метте юккъе. Россин турпалхочун, вай хьалхара президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин леррина байт. Дешнаш Каратов Бекхан. Хьан боху хьо велла? Хьан боху хьо велла? Кхин гур вац цкъа а. Хезар дац нохчашна къонахчун аз. И бакъ дац хьо висна, дегнашкахь ваха, даккхийта даймахке баьстена заза. Хьан болар, вистхилар, хьан бӀаьрге хьажар, вуьззинчу къонахчун хьан оьзда васт. Дицдийр дац шерашкахь хан-зама яларх шен даймохк безачу цхьанна а дас. Уггар а махкана оьшучу хенахь доьналла хьан хили, орцах вала. Дуьненан рицкъ лехнарш хӀинца бу генахь, ткъа ахьа тӀелеци даймехкан бала. Бехк боцу нохчийн къам хӀаллак ца дайта, харцонна дуьхьал хьо майра гӀетти, галбевллаш кхетабеш, нийса некъ байта, неӀалтах ахь хьалха хийла кӀант ваьккхи. МостагӀа эшначу толаман дийнахь мостагӀчул тоьлла хьо декъала хилла. Къонахий даима хилла бу сийлахь, хьо бахьанехь даймехкан кхане го сирла. Хьан боху хьо велла? Кхин гур вац цкъа а. Хезар дац нохчашна къонахчун аз. И бакъ дац хьо висна, дегнашкахь ваха, даккхийта даймахке баьстена заза. Баркалла. Кху заманан турпалхойх лаьцна исбаьхьаллин чулацамца долу дешнаш дийца вай хӀокху метте юккъе Нажи-Юьртара баьхкина болу кегийрхойх декъашхо схьакхойкху. ХӀуххаран беттан 23-чу дийнахь, 1951-чу шарахь, Ӏабдул-Хьамид доьзалехь цхьа инзаре шатайпа нур даржош дуьнен чу велира кӀант. БӀаьргийн сендаргийн басахь етталу серло, жовхӀарех ога беснеш, Ало бос бетталучу балдаш юкъахь къайлаяьлла вела къажар кеп. Ма тамашийна куц-кепехь хаза бер дара, дечиг-менга юкъа дӀалаьцна Ӏуьллуш. Цу жимачу, ховхачу, беркатечу куьйга кера юкъахь гуш хеталора ДегӀастан бес-бесара суьрташ. Ма зевне олхазарийн шабарш дара хӀаваэхь хезаш. Мелчу мохо эсала техкайора токхе ялтех юьзна аренаш. ТӀам шера олхазарш сихделлера, и боккха а Кавказ лаьмнашка дӀакхачо. Ӏалам хийцалуш кийсакаш хаам бора къонахийн некъера цхьа къонах дуьнен чу валара. Аган иллица шен жима Ахьмад хьоьстуш йолу нанна гӀан набарехь дуьхьал ца туьйсура. Иттаннаш шераш дӀаихча, онда шен гӀад юкъаихкина, дай баьхна латта, къуьрза, цӀера ало, къаьхьачу къуьрчен юкъара маьрша гӀаттийна гӀоттур хилар. Жимчохь дуьйна кӀентан синкхетам дог-ойла лаьцнарг дайша леррина лелийна дин дара. ЦӀена нохчо хиларе терра, жимачу стага шена Дала елла корматаллица чудерзадора ялта. Цунна ницкъ лора хӀаваэхь кхерсташ и кийра буьззина дӀалоцучу аренан зезаге цхьа башха тамехь яьржина хьожано. Хьогалъяйара чӀуг етташ бух дуьйлу шовданаш. Ойла карзахйохура сийна куз баржийна дӀахӀиттинчу лекха лаьмнаша. Лекха кӀай куйнаш техкина, Кавказ ларйинчу лаьмнаша. Пхенашкахь дедалерчу цӀихбеллера дагаш ца тарлуш даймахке болу безам. Иштта дог-ойла кхоллаелчу къонахчун лалур доцу хьал хӀоьттира-кх 20-гӀа бӀешара гоберза герга яханчу хенахь Нохчийчохь. Мила ву накъост? ХӀумаш буш ву мостагӀа. Ма доккха ор ду-кх нохчийн халкъана охкуш. Ма чӀогӀа гулъелла и Ӏаьржа мархаш. Ма бала боьссина ДегӀастанахь. Ма къевлина и маьлха зӀаьнаш оцу бодано. ХӀун хир ду те вайх? Маьхьарца ду-кх дай баьхна латта. Тоьпийн молхано къуро къарздина, шовкъале дӀаьндергаш аьхкина, Ӏаьнначу цӀийнан пхенаш дуькъна, хилла чевнаш бӀарздина, ма балехь ду-кх дай баьхна латта. ХӀай нохчийн нана, ахь аганахь леррина техкийна, хьан Ахьмад-Хьаьжа ву хӀинца орцах ваьлларг. Цо Нохчийчохь айби машаре байракх, цунна аз даьржи Нохчийчоь ма йо. Нах санна дахи вай? Цуьнгахь къаьсттина билгалъевли къонахийн билгалонаш. Нохчашна синошка цӀиндаларе кхайкхар, майра тӀемало хилар, говза политик хилар, халкъ машаре кхайкхар, нохчийн халкъана уггаре хала хан еанчу заманахь республике коьрте вар. Къонахчун ницкъ гӀен меттахӀуттучу хенахь, мостагӀчун къизалле куьйгаш ларий-кх. Тешнабехкаца Ахьмад-Хьаьжин дахаран некъ хадо. Шен лорх турпалхочун цӀе а йуьтуш, Нохчийчоь ма ю шайн са даржош, къайлавели халкъан кӀант. Да тӀера дӀаваьлча, байлахь дисина бобер санна, цхьалха йиси те Нохчийчоь? ХӀан-хӀа, декарара байракх ца йожуьйтуш, шен къоначу куьйгаш юкъахь къевлина, и машаре байракх кхин а шуьйра яржош айби къонахчун кӀант Рамзана. Боьлхучу кийрахь, Ӏийша даг чохь саций цо махкана тӀебоьссина бала. Ницкъ кхечи, бӀаьргаш дуьхьал яьккхина бодане сингаттаме мархаш дӀасаяржо. Къаьхьонан мотт шен берге гӀора ницкъ гулбина, къурд бина Ӏаьвши къонахчо шен кийрахь. Ден весет кхочушдан лаам бен боцуш коьрте хьийзаш, шен халкъ, шен мехкан дуьхьа ваца сацам би Рамзана. Хазло, серлаяла Нохчийчоь! Ахь дог хьаьстина, ахь декъалбина хьан къонахий бу хьуна орцах бевлларш. Хьан дуьхьа, хьан лаьтта тӀехь дехачу халкъан дуьхьа шайн са дӀадала кийча бу яхь йолу кӀентий. Хьайн къонахий чӀогӀа похӀма долуш кхиийна ахь. Царна хаьа, шаьш стенца къуьйсу, шайн дахар эрна ца дуу цара, эрна дӀа ца ло. Халкъан кӀенташа шайн букъ тӀехь лоцу Нохчийчоь. Нохчийн халкъ тешам болуш, маьрша дахаре буьгу вайн даймохк. Харцонаш эшъеш, бакъонаш толаеш, даймехкан сий лардеш, гӀевтти шу, яхь йолу хӀай кӀентий, сий долу хӀай кӀентий! Маршонна тов гӀоттош дехар ду шун. Баркалла мах хадорхойн тоба. ТӀаккха хьалха Соьлжа-ГӀалара веанчу цу къонахчо дешнаш элира. Цо аьллачу цу дешнийн мел мах хадош бу аша? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла. ТӀаьххье Шоьтан кӀоштара еанчу йоӀа дешнаш элира, вайн массарна дагах кхеташ. Цо дешнийн мел мах хадош бу аша? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла. ХӀинца Нажи-Юьртан кӀоштара веанчу цу къонахчо дешнаш элира. Турпалхойх, къонахех лаьцна. Цо дагардинчу цу дешнийн мел мах хадош бу аша? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла, Дела реза хила. Ткъа хӀинца тӀехаьчна болу рогӀера къовсам ма дийцарш, забарш аьлла бу. ХӀинца цу гӀаларий кӀошташкара баьхкинчу кегийрхоша вай самукъа а доккхур ду, иштта харжаман декъашхошкара шайн лакхара мах хадабойтур бу-кх цара, вай хьалха Соьлжа-ГӀалара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур боху метте юккъе. Хези хьуна, зуда, хези хьуна! Вай, Делах деш, Делах деш. ХӀинца хӀун хилла? ХӀинца ца хилла. Вай, хӀун хилла? Къемат де хӀотто ду боху шаьш коммунальнаш дӀа ца лахь. Хьан боху, хьаьнга боху? Ӏедало боху, Ӏедало. Къемат де хьахӀуттур ду соьга и цхьа турби, и цхьа сари цара дӀахадийначул тӀаьхьа. Хьуна дицделла хьо дичке и хан хан, ас кхоьхьур дац суна и хи. Хьан дас сан бохча, и дистина ваханера со. Дад, дад, во дад! Тхоьга школехь справка ша аьлла, задолженность яц аьлла. Астагфируллах, школехь мукъана хӀун даьлла те уьш, я? ГӀор дац, хабар даийтина боху, задолженность елахь, совгӀат лур дац аьлла. Стаг, хӀара бохча-м карий суна, догӀа-м хаац. ДогӀа-м хьан ду шен ден киснахь. ХӀа, дӀало и коммунальнаш. Ватта Дела, хӀинца дӀа ца елла и коммунальнаш, ас гӀор дадин бехк а ца хилла. Бехк хьен бу-м хьан хаьара суна. Хьо са бехк бу бохуш валахь, са бехк хьоьга яр бу-кх хьуна. Да вис, юха дийций шуна делара, цӀа хир а доцуш. Валлай делара. Ас цхьа хазам дийций шуна. ХӀа, дийца. Цхьа зуда хилла шайн помидораш, неш, банканаш чу яьккхина, уьш подвал чу ваӀа яьккхина хиъна Ӏаш. Ара хиъна Ӏаш хӀусамда чу вовшахь, тухь, туьх, тахь аьлла банканаш хилла хьаллелхаш. Чу ваьлча хӀусамдега элира боху хӀусамнанас: «Хьажахь, окху юьртахь тахана зуда ялош ю-кх и топ ечу», аьлла. Чу ваьлча хӀусамдас элира боху: «Дела вазлора, яла кху юьртахь ялехь, йоссам кху подвал чохь ваьссаш ву». Ас цхьа хазам дуьйцур ду аса. Цхьа зуда хилла, цергаш тойту тахана. Цергаш тойтина яьлла цӀа еача, хӀусамдас хаьттина хӀусамнене: «Зуда, хӀун дели хьан цергаш тойтарг?» «40 туьма дели-кх». Улле Ӏаш кӀант элира боху: «Дада, 30 туьма деллехьара, багахь цергаш йолуш жима зуда а йогӀура хьуна», аьлла. Аса дийца цхьа хаза дийца. Цхьа зуда цхьана лулахь керла нускал далийна хилла. Марнана дан шен несана хьехарш деш хилла марнана. Хиъна Ӏаш йолчу несана тӀе а яхана элира боху марнанас: «Хьаерзал нус, чорпа мерза хилийта хӀун дан деза?» аьлла. Хиъна Ӏаш йолчу несо хьалагӀаьттина элира боху: «Дера мама, хӀусамда меца а хила ма веза, марнана дика а хила ма еза». ХӀинца дӀалой ахь хӀара коммунальнаш? Собар делахь, зуда, со ма хьан вац кхузара, иштта атта дӀагӀур волуш, цхьа дийцар дийцина бен, дагадеъначуьнга. Хьо Ӏийран вацара, елла и декхар ца дезаш. Цхьа дика стаг велла хилла цхьана юртахь. Оцу стага ша валле кехат дазийна хилла, весет деш, юьртамаллигахь дитина хилла. Доккха хӀоьттина тезет хилла, юьртамалла кехат дӀадеша дӀаволавелира боху. Къаьркъа молчуьнга сан бармах куьг ма Ӏоттийта, сигаьрка кхуьйсучуьнга сан бармах куьг ма Ӏоттийта, лулахоша дика волчуьнга сан бармах куьг ма Ӏоттийта, тӀехь декхар долчуьнга сан бармах куьг ма Ӏоттийта аьлла. И дерриг деша а деш, молла хьахьаьжча, уьйтӀахь цхьаъ а дац ца хилла. Юьртамаллас элира боху охьахьаьжна велла Ӏуьллучуьнга: «ХӀинца хьо хьалагӀаттахь, вайша дӀа а гӀур ву-кх», аьлла. Цунний дайна, ахь и бохча хьалахь, со коммунальнаш дӀаяла а гӀур ву-кх. Делла жӀаьла теша хӀара хьоьх хӀинца-м, хӀа? ДӀаэца бохча, цхьаьний гӀур ду вай, и справкаш йохийча, и коммунальнаш дӀаяла. ТӀаьххье вай Шуьйта кӀоштара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур боху метте юккъе. Со хезий хьуна, Ризван? Керлашо, керлашо, ло дахьаш догӀийла. Ризван, лазам ца веха? Хезий хьуна? ХӀара-м велли моьтту суна. Ва, хӀун леладо, йиш лоькхуш юкъа ма ело? Ва, ас хӀунда ца локхуш йиш? Сцени тӀехь яц со. Ва, сцена хилар дац со дийцарг, хӀара-м синмехаллаш яй. Ва да, дай, хӀара мел волу стаг синмехаллашка хьажа веана ву. Вай, ву дера, забаре дийцарш дийца деза кхарна. ДӀавала, тӀаккха-м йиш лоькхучохь дац, катуьйху забаре дийцарш дийца деза. Хьо соьл а цхьа ши де валахь воккха ма вара, ахь дийцахь хьалхара. Мегар ду. Тхан юьртара Бадруди ван хилла-кх лоьран тӀехь. Лор волчу чоьхьа воллушехь, лоьро бахара бах. Так, аса хьуна уже диагноз хӀоттийна. ТӀаккха вукхо цецваьлла хаьттина: «Ва, ахь муха хӀоттийра суна диагноз, хьо соьга хьаьжна а ца хилча, я аса хьуна анализ елла а ца хилча?» аьлла. ТӀаккха лоьро бахара бах: «Хьан носки тӀе йоха хӀитта ца лар, склероз ю хьан, и цхьаъ дона. ШалгӀа далахь, хьуна тӀе гӀолла хьеша накхар моза бу, сахарный диабет, и шалгӀа а дона», аьлла. Хаза вара ва. ХӀинца ас дийца мегар дуй? Дийцал. Цхьана стеган чӀогӀа ирча зуда хилла бах, гича хецна говр еддал. ТӀаккха цхьана дийнахь зудчо шен цӀийнда чохь хилар дагарадаьлла, ша шен куьзгана хьаьжжинчохь элира бах: «Ва, дийла-кх, ма ирча ю-кх со», аьлла. ТӀаккха дӀо диван тӀехь хиъна Ӏаш волу цӀийндас мотт туьйра бах: «Ирс яӀ хьан зуда, цу куьзгана чу хьаьжча бен хьо гах ца гой хьуна», аьлла. Ас кхин цхьаъ дуьйцур ду. Цхьана психбольницехь бассейн чу ваьлла хилла цхьаъ. Нега ца хууш хи чу воьдучара вукхо кӀелхьарваьккхина хилла-кх. ТӀаккха шалгӀачу дийнахь лоьраш тӀебахна-кх. Тхан хьуна ши кхоъ бу. Дика а, вон а. Диканиг хӀун кхоъ бу хьуна аьлчи, ахь хи чу воьдучара стаг кӀелхьарваьккхина, хьуна гӀоле хилийта хьуна хиъна, оха хьо цӀа вахийтуш ву. Ткъа вон кхоъ хӀун бу хьуна аьлчи, ахь кӀелхьарваьккхина волу стаг хьала а волавелла велла. Ткъа вукхо бахара бах: «Собар, собар. Велла ма вац и, ас вакъваллийта хьалатесна ма вара и», бахара бах. Цхьана нехан цхьа жимма хьекъалан кӀеззиг йолуш цхьа йоӀ хилла. ЙоӀ маре яхана, кхано нуц ван везачу хенахь нуц веана. Нуц чӀогӀа дика лелийна, жижиг галдаина, готтур чӀогӀа дика лелийна, цӀа вахийтина нуц. ТӀаккха йоӀ цӀернаш хилла баккхий беш, хьажахь: «Ва, ма дика нуц ву-кх вай, мел хаза ву, лекха а волуш, куц долуш, мел ийман долуш нуц ву», алахь, «ма дика ду-кх царна вай йоӀ Ӏовдал юй ца хууш», аьлла. ТӀаккха кхано буса юккъе яханчу хенахь дар-дар-дар, дар-дар-дар доьттуш ков хилла-кх. Стуннан кӀетӀе аьлча, лаьтташ нуц хилла-кх. Нуьцо бахара бах: «Ва, везан Дела, ма Ӏовдал ву-кх со, вам. Вуззал жижиг гала а деана, тӀе чорпа мала вицвелла цӀа вахана хилла-кх», аьлла. Баркалла. Вай тӀаьхье Нажи-Юьртара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур бу кху юккъе. Хьовсур ду-кх вай хӀинца, вай самукъадаккха, лакхара мах хадабайта, уьш хӀун дийцарш дахьаш баьхкина кху метте. Вуй, цӀара-цӀара, хьо яц и, ахь хӀун до? Вуй, Бикату, са дер ю туьканара йохуш. Вай, даим оцу туьканахь ю-кх хьо. Кара сом кхаьчний те, моьтту суна хьуна. ДӀаялахь дӀа, Бикату, кара сом мичара доху суна? Бикату, ас цхьа хӀума дийца хьуна, ас туьканахь хеза. Дийцахь хӀинца, Ӏалур-м яцара хьо. Вай юьртара карт хилла-кх байнаш раьхкина воьдуш. Дуьхьал кегийрхой кхетта-кх: «Ваша, кхидӀа шаьш дуьгур ду хӀара байнаш», — аьлла. Катас элира боху-кх: «ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа. Тохка шу дайш лаьхкинарш хӀинца цӀа дахкинарш ду тхан», — аьлла. Аса дийца хьуна цхьаъ. Дийцахь. ДӀабоьдуш мехкарий хилла хӀокху заманахь. ХӀокхарна дуьхьал богӀуш кегийрхой хилла-кх. Гуттар а шайн телефонаш чу бевлла мехкарий, шайна дуьхьал богӀу кегийрхой ца гуш, тӀехбевлла-кх. Кегийрхойх цхьамма хӀокху мехкаршна Ӏоттар еш аьлла-кх: «Делахь, ма къедар-кх, хьалха заманахь иштта цхьа а гӀиллакх ца хӀоттош, мехкарий тӀехбовла», — аьлла. Мехкарех цхьамма элира боху-кх: «Делахь, кӀант, и ахь буьйцу мехкарий хьалхалера къонахойш дӀабиге моьттуш ю хьуна со-м», — аьлла. И цхьаъ ца дийцича-м Ӏалур яц-кх со. Дийцахь хӀинца. Дехьа-Юьртара кат хилла-кх, Катин кӀант хилла-кх, школера велха а воьлхуш цӀа вогӀуш. КетӀа хиъ Ӏаш да хилла. КӀанта аьлла, дас аьлла, кӀант, хьо тена велха аьлла. КӀанта аьлла, математика урокехь шиъ диллина-кх шайна аьлла. Ва тена диллина хьуна шиъ аьлла-кх. Икс ца карийна аьлла хилла-кх. Кац ша вочу хьала иккхина элира боху: «Да, къаза ма дала хӀара делахь, со школехь волуш дуьйна дӀа лоьхуш ду-кх хӀара, хӀинца карийна дац хӀара», аьлла. Дийла дечара, аса дийца хьуна цхьаъ. Дийцахь. ДӀабоьдуш боккха синкъерам хилла боху. ДегӀан лоха йолуш, но барам боцуш шен меттахь дош олуш йоӀ хилла боху. КӀант хӀокхунна Ӏоттар езаш, шонах ца везаш, хӀара лоха йолу дела, гораш хьонкий бух яа аьлла-кх. ЙоӀа дикка ойла йина элира боху кӀанте: «Хийла лекха поп гина шена, дагах мур кхетта, бакъбелла лаьтташ мохо лоькхуш. Хьан лакхаллех бан тамаш бацара шайн», аьлла. ХӀумма дашан кисан кхетар еш ца хилла хьуна иза-м. Ялвахь цӀар-цӀар диснарг довха чай молуш чохь дуьйцур ду вайша-м. Гуттаре а дика хир ду-кх и. Мах хадорхойн тоба. Шуна цу гӀаларий а, кӀоштара а баьхкинчу кегийрхоша гайта деанарг схьа ги. Хьалха Соьлжа-ГӀалара баьхкинчу кегийрхоша дийцарш дийцира вайна. Цара дийцинчу дийцаре мел мах хадош бу аша? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла. ТӀаьхьа Шуьйта кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша дийцарш дийцира вайна. Цара дийцинчу цу дийцаре мел мах хадош бу аша? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла. ХӀинца тӀаьхьалерий Нажи-Юьртара баьхкинчу кегийрхоша дийцарш дийцира вайна. Цара дийцинчу цу дийцаре мел мах хадош бу аша? 5, 4, 5, 5, 5. Баркалла. Муса, сан хаттар хьоьга хир ду. Ахьа, айхьа мах хадочу хенахь, Соьлжа-ГӀаларий, иштта Шуьйта кӀоштарий баьхкинчарна пхеанаш айбина, Нажи-Юьрта кӀоштара баьхкинчарна диъ айбира-кх ахь. Дуьйцур дарий ахь хьайна цу юкъахь хетта гӀалат хӀун дара, хӀун бахьана дара мах лахара хадабар? ГӀалат дацара, и хьалха шиммо дийцина долу забарш ю, уьш кху чохь мел верг воьлуш, чӀогӀа дагакхеташ нахана. А тӀаьхьара йийцинарш цхьацца йолу забар я юй те аьлла, цхьаерг къаьстина забар, масала, тӀаьхьара дийцина долу дийцар и кхин забаре ду аьлла дацара, цундела вай къовсам хилча, иштта къастам бира-кх ас царна. ТӀаккха вайна дагадогӀу хӀара таханлера къовсам дӀаболалучу хенахь, вайна кхуьнан тӀехь рогӀера цхьа къовсам бу тӀекхача безаш, тӀетоьхна хан аьлла бохуш дийцира-кх вай. Вай хӀинца и къовсам тӀекхаьчна, вай хьалха Соьлжа-ГӀалара еана йолу йоӀ хӀокху метте юкъе схьакхойкхур ю. Вай Шуьйта кӀоштара веана волу жимахо схьакхойкхур ву хӀокху метте юкъе, айхьа хьайн куьйгаллица бина болу болх гойтур бу ахь. ТӀаьхьа Нажи-Юьртара веана волу жимахо схьакхойкхур ву вай хӀокху метте юкъе. Цо шен куьйгаллица бина болу болх гойтур бу-кх цо хӀинца. Баркалла. Мах хадорхойн тоба. Шуна цу гӀаларий, кӀоштара а баьхкинчу кегийрхоша шайн куьйга говзаллица бина болу болх, шайн куьйга корматаллаш схьа гайти. Хьалха Соьлжа-ГӀалара еанчу йоӀа аьхна юргӀа гайтира шуна. Мел мах хадош бу иша? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла. ТӀаьхьа Шуьйта кӀоштара веанчу оцу жимахочо шен куьйга говзаллица бина болх гайтира шуна. Цо бинчу белхан мел мах хадош бу иша? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла. ТӀаьххьалерий Нажи-Юьртара веанчу оцу жимахочо шен куьйга говзаллица доьхка дара-кх динарг. Цо бинчу белхан мел мах хадош бу иша? 5, 5, 5, 5, 5. Ткъа хӀинца тахана кхузахь хила лерина болу къовсам чекхбели. ХӀинца цара хадийна болу мах вовшахтухуша, хедийшса, жамӀ дешшехьа, вай долча, вай самукъадаккха хьошалгӀа баьхкина «Даймохк» цӀе йолу нохчийн пачхьалкхан хелхаран тоба ю, вай уьш хӀинца метте юкъе схьакхойкху. Баркалла, Хадижа. ХӀинца хӀара шеран чаккхе ю. Дуккха а къийсамаш а хили, дуккха а кхиамаш а хили цу шеран чохь. ХӀинца тӀаьххьалерий цу къовсамехь толамаш баьхна болу кӀошкара а, гӀаларий а тобанаш цӀераш яха йиш йолуш ю-кх хьуьнца. Тахана вай бинчу балха жамӀ дича, жюрис хадабина болу бахам иштта бу. Департамент культуры мэрии города Грозного 125 балл ю. Шуьйта кӀошт 122 балл ю. Нажи-Юрт 120 балл ю. ТӀаккха вай хӀинца финал ма ю ер, вай меттигашка даьккхича, иштта хуьлу хӀокхара сурт. КхоалгӀа меттиг Нажи-Юртана кхочу, шолгӀа меттиг Шуьйта кӀоштана кхочу, хьалхара меттиг департамент мэрии города Грозного кхочу. Баркалла, Хадижат, Дела реза хила. ХӀинца вайна тӀекхечи кху дуьззина шеран чохь кху къовсаман проектан хаарш алсам долуш, ойла тӀе а йижийна, къинхьегам совбаьккхина белхаш гайтинчу тобанийн цӀераш йоху кхайкхам бо хан. Суна хӀинца Курчалой кӀоштара баьхкинчу кегийрхошна гӀиллакхийн хазнаш халкъан юкъахь яржорехь тӀедихкина декхарш дуьззина кхочушдарца, махкахой лаамца телехьовсархой къастаме совгӀат дӀадала кху сцена тӀе кхайкха лаьа Нохчийн Республикан бахаман а, латтанийн а юкъаметтигийн министр Лечий кӀант Роман. Салам-маршалла ду, хьоме махкахой, хьо марша вогӀийла, Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха вахийла хьалха. Аса Курчалойский район юха, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Кху дуьззинчу шеран чохь вай къоман гӀиллакхаш гойтуш, вай кӀошташкарчу кегийрхоша дӀадаьхьначу къийсадаларшкахь корматаллаш лакхара хиларца, толаме кхача лаам боккха хиларна Шелан кӀоштара культурин кхерчу белхахоша Ӏамийна кегийрхойн тобанна совгӀат дӀадала хӀокху метте сцена тӀе схьакхойкху Нохчийн Республикан къоман политикан, арахьарчу зӀенийн а, зорбанан хаамийн министр волу Вахин кӀант Шахьид. Суьйре дика хуьлда массеран а, лараме Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан, тхан куьйгалхо, бакъдолуш ялх шо кхечи, синмехаллаш юкъайовла, и болх лелабо, вайна ма-хаъара, дуьххьал, хӀинца-м дицделла хир ду иза, Грозненский районо бехара дуьххьарлера меттигаш. Делахь тахана тӀаьхьа йисваьлча гӀехь, новкъа хуьлу, но суна схьахетарехь достойно наха меттигаш яьхна. Дела реза хуьлда жюрина, тӀаьхье Дала беркате йойла массеран. Пандар тӀаьхьо беа-белира цо. Дала тӀаьхье беркате. Да? Дала тӀаьхье беркате йойла. Баркалла, Дела реза хуьлда. Таханлерчу кху къовсамехь кхоалгӀа меттиг яьккхинчу Нажи-Юьртан кӀоштара баьхкинчу кегийрхошна совгӀат дӀадала вай хӀокху метте сцена тӀе схьакхойкху промышленностин а, энергетикан а министр волу Султан кӀант ГӀалас. Суьйре дика хуьлда массеран, Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан, сан лулахо, ша дерш марша догӀийла, Дела реза хуьлда дакъа мел лаьцначунна. Хаза а ду, мерза а ду, нохчалла ду, Дела реза хуьлда массарна а догӀу. КхоалгӀачу меттиг яьккхинчарна Дала гӀазот къобалдойла вай хьалхарчу президент Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу юкъараллин фондера 375 эзар сом луш ду-кх царна дӀа. Вай шолгӀа меттиг яьккхинчу а, Шуьйта кӀоштара баьхкинчу кегийрхошна а. СовгӀат дӀадало метте сцена тӀе схьакхойкху вай Нохчийн Республикан культуран министр волу Буарин кӀант Хож Бауди. Дала гӀазот къобалдойла вай хьалхарчу президента Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу юкъараллин фондера 75 эзар сом ду церан тобанна дӀалуш. Хьалхара меттиг даим еза ю, сийлахь ю, хьалхара меттиг даим сатийсаме ю. Но хьалхара меттиган догӀуш долу совгӀат паччахьо луш хилча, и къаьстина сийлахь хета суна лерина. Паччахь Рамзан Ахматович, хьоьга сцени тӀе ван дехар ду-кх. Суьйре дика хуьлда, баркалла, ирсан масийтта вахьа, Дала тӀаьхье беркате йойла вай дон. Дала дукха войла вайша дон, Хож Ахьмад-Хьаьжа оха дон. Хан сиха йоьду олий дон. ТӀаккха тахана шо сиха дӀа а дели, делахь дон, хӀокху шарахь дуккха массо а агӀор дон, вай кхиамаш бу. Иштта цхьа агӀо вай культура министерство дон, беш болу балхаца дон. ТӀаккха совместно дон, телеканал Грозныйций дон. Къаьстина синмехаллаш дон. Вай дай гӀиллакхаш карладохуш, тӀаккха вай дай гӀиллакхаш хаза гайтинчарна хӀоранна а дон, юха уьш. Вовшахкхетча цаьрга тоьлла нийса. Иза бухь болу вай бухь, вай кегийчарна дита дон, мах хадабойш дон, вай махкара дон, угги тоьлла нах охьа а ховшийна, хьан боху вай дон. Ялх шо дӀадерриг дӀахьош болу дон. ТӀаккха тахана хӀоранна а дон, ша толам баккха а лаьа, тӀаккха ша вай дай гӀиллакх хаза гайта а лаьа, сурт хаза хӀотто а лаьа. ТӀаккха тахана дон, хӀинца дуьххьара дон, вай гӀалин чохь тӀаьхьенна хилла сурт хӀотто шена. И массарна а дон, и дагах хийтира, и дагах хетта дела дон, мах хадочаьрга дон, цигара юкъара гӀалаташ ца дехара, хӀунда аьлча дон, цигахь дуккха а дон, сайца болу кӀентий дон, декъала хаза цӀа эцна ваха веза со дон, хаийтарг вахийта веза, делахь оха цхьанне цкъа зудчуьнга а ца аьлла, тунненега а ца аьлла и дон оха. Цундела вай дайша муха олуш ду дон, кертара хьалхара стаге хьалха хаа а хоуьйтий, цара шайн ала деза дезачуьнга олуш хьадеана ду, цундела дон, делахь дон, вай тӀаьхье-тӀаьхьенна дуьсур долуш долу дела дон, цара-м и мелла дагах хийтархьама дон, мелла иштта ненан дог-ойла тӀаккха, берийн дог-ойла аьлла хӀоттийна хир ду и сурт, хӀунда аьлча дон, гӀала департамент, вай ма-хаъара дон, дуккха а дон, дуккха а дон, дика белхаш беш, даже республиканский масштаб еш йолчу мероприятеш, вай мероприятеш еш дон, вай къона чкъор кхиа деш дон, тӀаккха вай дечиг пондар хир, кехат пондар хир дон, массо а агӀор дон, йиш йолчу агӀор дон, инструменташ дон, юханехьа калла йогӀуш дон, болх беш хьайогӀуш ю делахь дон, мах ахь хадочу хенахь хӀоранна а дон, ахь нийса цуьнан бохуш болу мах ца хадийча, вай цхьана юкъахь хӀора дешан дон, интонаци нийса яцара аьлла, цхьа кхечунна, я вукхунна вуьшта доккха даьлла долуш хӀуманна вай цуьнан ойла нийса дон мах ца хадийча, тӀаккха уллехь хевшина болчарна дон, церан ма дара гӀалаташ, цара хӀунда ца дуьйцу аьлла хета вай дон. ХӀунда аьлча мелла а вайна дон, хӀокху гӀиллакхехь бухь дуьсур долуш долу ма дай, хӀара кхане ма яй вай дон, лелош дерг вай вовшахкхетта, тахана районан первый меттиг баккхар дац вайна дезаш дерг, городо первый меттиг баккхар дац вайна дезаш дерг дон, вайна царна дезаш дерг бухахь охьа а диллина, иштта лелош хилла-кх вай дай гӀиллакхаш, иштта хилла-кх дон, вай дон, оьзда гӀиллакх, яхь йолуш, доьналла долуш къонахой дон. ХӀинца тахана дон, вай вовшийн ган йиш йолуш, вовшийн хаза йиш йолуш дон, вай тӀаьхье-тӀаьхьенна вайх дуккха дика болх бала йиш йолуш ду-кх вай дон. Цундела вай къа ца хьегча вайн Дала бехк буьллур болуш дон, къа хир долуш болх бу тахана. Хезаш доцуш долу бераш долчухь хилла со дон, тӀаккха цигахь мотт бийца хаьаш доцуш, тӀаккха дӀадуьйцуш дерг хезаш боцуш дон, Дала дон, вайна фарз дина долу ламаз тӀехь тӀедиллина а доцуш долу бераш, хӀунда аьлча къорачу стагана ламаз тӀехь дац, бӀаьрса доцчун ламаз тӀехь ду дон. Оццул болу бераш дон, куьйгаш санна, эшар локхуш, йиш локхуш дон, вай нохчийн доккха шовкъе хала харц деш дон, ду хаза дон, цаьрца вовшахкхетта дон, Ӏийна со дон тахана вай дон, лерг, бӀаьрг, ког, куьг долуш долу вайна дон, нохчийн гӀиллакх дон, нохчийн хелхар, нохчийн илли дӀаалар, и цхьа а хала дац дон. ТӀаккха цундела дон, и Ӏамош, кхеташ болчу наха баккъалла дог лозуш, цара къахьегча, дуьххьарлера меттиг, шолгӀа меттиг, кхоалгӀа меттиг хуьлу. ТӀаккха дона бала а боцуш, хӀинца Шелара хьабаьхкинчара лохуш йолу йиш, и вай йиш яцара дона. И мукъам, вай мукъам бацара, цундела дешнаш кхеташ бацара дона. Цул хьалха болх цара иштта бина дела, хьалхара меттиг ца баьккхина дона. Йиш, илли нохчий а долуш, дуьйцуш долу гӀиллакх-гӀуллакх дона нохчий а долуш хилчи, и нохчалла еза а езаш, тӀаккха кхин хӀуманаш юкъа а ца ийзош, хӀо юкъа и вуне дона. ТӀаккха вай хӀинца дона нохчийн хелхар хӀоттийчи, иза хелхар шу и дона, аджарский, важа, важа, важа дона, хӀо дина мел долу ахь, иза хелхар юкъа и дона, кхин а долуш долуш долу ахь хелхар дона, цхьацца хӀумаш ахь юкъа далийчи, и нохчийн хелхар ца хуьлу. Вайна оьшуш дерг хӀун ду дона? Вайгара хьадаьккхина, этӀийна, тишдина, дӀакхуьйсуш долу юхане вай вовшах тоьхна шу даккхий нах. Дела реза хуьлда хьуна, Хьожа Ахьмад ву. Вай дона, шуьгара дона, тхайн мелла а дона, оьшуш дерг, нийсаниг хьа а оьцуш, кхане юкъа вай кечъян гӀерташ ерг дона. А тахана дона, вай гӀиллакх леладе аьлча, иза ца хууш хилча, и лелалойла а дац дона. Ахь хӀинца гӀиллакхе а хьо ца хилча, вай цунна бехк билчи, юххано хьо хатта волавелча, хууш дац. А цундела вай иза дийцарехь, гайтарехь, яздарехь, вай мелла а дона, иза тӀехь болх бан беза дона, а кхошарчул а синмехаш тӀедогӀушара кхин чӀогӀа хила деза дона, со сайга хилча дона, массо а гӀогӀуш верг дона. ЙоӀ елахь, зуда елахь, стаг валахь дона, ша верге нохчий духар долуш, со тӀехь, шу тӀехь дона, хӀора а дона, дона. Мел верг дона. ХӀорах самукъа а долуш дона, со массо а боху сан дона, синмехалш дона гойтуш хьажа дукха болу главрайонаш дона, ца хуьлуш меттигаш баьхкина дона. ТӀаккха царна а аса дона, хадо беш кепара мах хадор бу, хӀунда аьлча вай дӀадаханчара дона, вай дӀакхайкхадарий, тӀедилларий кхечу кепара дара, а цара леладар вайна гина дона. Цундела дона хӀара цхьа вай мехка, вай къоман оьшуш, тӀаккха вай массара а дона ларам бан безаш, дона сий дан дезаш, хӀокху вай даша дезаш, вовшах тоьхна болх бу хӀара, тӀаккха и хӀунда ду аьлчи, вай дай гӀиллакхаш вай дона лардеш долу дела. Ас боху дона Ахьмад-Хьаьжин кӀант аьлчи, суна тхайн ден сий дан лаар ду, ас со дӀакхайкхочун соьх вониг даьллачу хенахь, Ахьмад-Хьаьжин кӀант ву аьлча, со вац вуьйцуш верг, тхан да ву дона. Цундела цуьнан доккха маьӀна хета суна дона. Ахьмад-Хьаьжа аьлла хьалха цӀе яккха лаьа суна дона, и дӀакхайкхочун хьенан мила ву аьлчи, сайн цӀе йоккхучул а дона. ХӀунда аьлча иза сан сий, сан дона дахар, хӀора а тӀе къонахчун дона, ша хила гӀертачун Делан деза хӀума цхьа а хила дезаш дац, нохчийн гӀиллакхе хьадаьхкича ден дош вай лардан дезаш ду. Цундела дона цхьа вай и шен иза, и хӀунда олуш ду хьуна, и аьлча, ахьа иза лардан дезаш ду, и чохь дуьйна дӀа, хӀей, хьан вердал нанас, хьан цӀе йоккхур яц дона, хьан ден цӀе йоккхур ю, ахьа хьан да юьхьӀаьржа хӀоттур ву, хьан ден да, хьайн бух юьхьӀаьржа хӀоттур бу ахьа дона, хьо вац вуьйцур верг дона, бохуш, вай кхетийчи, цо шен ден цӀе ларйийр ю дона. А ден цӀе ларлуш яцахь дона, цо шен мохк ларбийр бац, цо шен халкъ дийзар дац, цунах цхьа а дона пайда хир бац дона. Цундела дона, вай дона, нохчийн мотт буьйцучу меттахь, нохчийн гӀиллакх дуьйцучу меттахь дона, нагахь санна шайн со верг, кхин верг кхайкхочу дона, аша дона, и цӀе яьккхича иштта аьлча дона, нах иза нийса хир ду, аьлла хета суна, и нийса ду, вайна цунах бохург хӀун ду аьлла, иза дона, гайтар ду дона. Дукха дона, хӀинца вай харжам дона, вай къийсам дӀахьучу хенахь дона, мах хадош болуш болу дона, хӀара вай лераме нах дона, хӀокхара дона, дуккха дона, вайна гох дона. Цигахь цхьа а нохчийн хӀума дара цигахь дона. Цигахь ас сайга хиттича, шиъ дуьллур дара царна аьлча. ХӀинца ахь долуш долу хьо хьожуш телевизорехь гуш хилчи, шиъ дуьллур дара, ахь уллехь болчаьрга хаьттича дона, долуш долу хӀума пхиъ дуьллу. Пхиъ дуьллур ду аьлла дона, ахь долчу диъ дуьллу, кхоъ дуьллу дона. А цигахь дона, аша мелла а иза тӀехь дона, шайн шайна и гӀиллакх дона, и гӀуллакх дона, и цхьа бехкамаш ю, ахь болуш болу бехкамаш, цхьа ларам, лерам бохуш, мелла а аша шайна а и калла даьхча дицвалой хӀума дона, а юкъахь лелаш ца хилча дона. Шена хууш доцуш долу, цо шена хаарехь, цо хьалагӀаттийча, цо дош олу, уллехь волчо и шен нийса ца хетахь, цо аьлларг дона, иза таппар дӀадахьа, иза халкъ юкъа дӀадоьду дона. ТӀаккха халкъ юкъа дӀадаханчийн нах цу луьйш Ӏа, охьахо, дона, цо и дира, уьш нийса бацара бохуш, тӀаккха вай, тӀаккха действительно дона, хӀинца ас со хӀинца дона, Нажи-Юьртара хилчи, дона, ара ваьлла шу нийса дан, шу дов даккхо вара со. Шаьш къахьегна динна шарахь толам баккха дона, шайра оштара нах уггаре гӀиллакхе бу, уггаре оьзда бу, уггаре тоьлла бу аьлла гойтуш бу бай цара дона. Цхьа культурный центр ма яц цара гойтуш дона. Хьан халкъ ду дона, хӀо уьш оьзда, хьан гӀиллакх лардеш аьлла, и хилча, ТӀаккха и шовкъе хуьлу, тӀаккха уьш догӀу, вовшийн догӀу, уьш хуьлу, иза ма хьавочийна догӀу. Мольчу доьшуьйтуш догӀу, доӀанаш дойтуш хьавелла догӀу. Ша дуьхьал меттиг баккхий дӀа дац догӀу. Цундела хӀора иштта вуй хаьа суна дац догӀу. Вай хӀара болх хан беш бара. ТӀаьхьенна а догӀу, охьабуьллуш бух бу-кх вай хӀара догӀу. Вайна охьа ца биллича, вай дийца ца дича, вай кхетар, вайна хуур ма дац хӀара догӀу. ХӀинца чохь догӀу кегий зудабераш ду, 11-12 шо кхаьчна догӀу. Я хьала йоӀ, жинсфа хечо хьаяьлла, церан нанас яьлла, йиша яьлла. Коьрта йовлакх диллина догӀу, хӀунда аьлча чохь йовлакх доцуш ца мега аьлла цаьрга догӀу. ТӀе жинсфа хечи йовлакх хӀунда туьллуш дац догӀу. Европехь догӀу, кегий зудчуьра юкъаметтиг догӀу. Кегал дӀа хӀунда яхана? Дуьххьара духарш сина яхана, юха амалш сина яхана, я юха вовшийн маре бахамаш дӀахӀиттина уьш догӀу. И вай лар ца дахь, вай духарш лар ца дахь, вайна иза хир ду. ТӀаккха вай хӀун до? Мел галъяьлла хилча а, Ӏалелай, хьох ма хазахета и. Хьо ма товш ю и. Зудчун кхин ма оьшуш дац, хьох ма хазахета аьлчхьана догӀу, цо догӀу, хӀокху дуьнен мел ду галдаьлла ма ду. Дукха зуда хаьа суна догӀу, Делан дуьхьа фарз тӀетиллина, Делан дуьхьа болуш болу ийман ца тоьуш, и шен хаза ца хета и бохуш догӀу. Боьрша стагехь мажжий, зудчуьнгахь тӀетиллина фарз хила хазахета хӀокху дуьненна цхьа хӀума хила йиш яц. Цхьа хӀума а догӀу. ХӀунда аьлча Дела вайх къинхетам бан гӀерташ, Дела вайх ялсамани вай дига гӀерташ, вайх догӀу къинхетам массо а бахьана лохуш ву. Ткъа Дала хьуна хӀара духар фарз дина тӀедиллина ду. Хьажахь ма доккха хӀума ду, хӀокху дуьненна тӀехь догӀу, хаза зударий бу-кх дуккха а догӀу. Делахь шен дегӀ хьулдина, шен майрачун муьтӀахь хилла, фарз кхочушдина декъала хилла зуда догӀу, и цунна моццал яьлла ю боху. И моццал муха сийлахь хир ю боху кхана догӀу къематдийнахь. ХӀуьра Ӏалам мехкарий буьйцуш хезна-кх вайн догӀу, гӀазот тхо тӀам, со тӀаме воьдучу хенахь догӀу, кхана догӀу, са хӀун дан хилар догӀу. Даима веллачу хӀуьра Ӏалам мехкарий бу цигахь догӀу, дика хир ду цигахь догӀу, ялсаманехь догӀу, гӀазотехь веллачу бохуш. И дуьйцу-кх вай ваххалчу даима дуьйцучу хенахь, вай цхьа, вай иштта тоьлла ду, иштта тоьлла ду, вай Дала ма де ялсамане гӀур ду вай бохуш. А цигахь, и хӀуьра Ӏалам мехкарий цхьа чо дуьнен чу баьлча, цуьнан хазало, цуьнан къагаро хӀара дуьне дан лалор дара боху, оццул хаза ду боху уьш. А догӀу, шен коьртахь йовлакх долуш, шен дегӀ дӀа а хьулдина лелаш йолу йоӀ, иза догӀу, елча, кхана догӀу къематдийнахь, иза хӀуьра Ӏалам мехкарий хаза хир ю боху. И шена везачуьнца хир ю боху и дас. Ах, ма доккха хӀума ду ян дас хьуна. А цо и ца лелийча, цо и ца лелийча, и жоьжахати гӀур ю боху. Цуьнан да, цуьнан ваша, цуьнан майра ша берриг ответственный бу за это дас хьуна. Вай нисдалийта дуьйцуш ду-кх вай ша дерриге, вай нисдалийта лелаш ду хӀара ша дерриге догӀу. Дас цхьа йоӀ кхиийча, ши йоӀ кхиийча, кхо йоӀ кхиийча догӀу, ийман чохь моццал яьлла ю, хаьа-кх вай, хаьа догӀу. Дуьйцуш хезна-кх вай догӀу. Ялсамане яьккхина ваьлла аьлла догӀу. Тахана догӀу, и йоӀ шен луъург дӀа хьахеца догӀу. И хьаьнга маре яхча а мегаш, цо хӀуъа лелийча а мегаш, и марзхошна дуьхьал лелийча а мегаш, иза догӀу, шен ден-ненан дуьхьал яьлча а мегаш, хӀуъа хилча а мага а мегаш, дукха вайн зударий, дукха гина-кх вайн догӀу. Цхьа а и сацо да а воцуш догӀу. Ахь ван, ахь цхьамма хаьттича догӀу, ахь цхьа боьха бага а йоцуш зуда карийча догӀу. Сацийхьа аьлча, Делан дуьхьа тхуна сацалуш яц и. Ваша олуш хезна ву-кх со догӀу. Дас тхуна дан хӀума дац цунна олуш хезна ву-кх со догӀу. Дас шен кӀантана дан хӀума дац олуш хезна ду-кх вай догӀу. И хила йиш яц вайна юкъахь. И хир дац вай дай гӀиллакхаш. Вайна догӀу мерза, нийса, чӀогӀа бух буй вай и ларбахь. ТӀаккха догӀу, хӀора доьзало догӀу, шен ден-ненан сий дийр ду, шен мехкан сий дийр ду, шен къам лардийр ду Дала догӀу, кхана догӀу, къематде тахана дуьнен чу долуш догӀу, дахар догӀу, Дала догӀу, ша реза винчаьрца деш догӀу, вай дай гӀиллакх лардинчаьрца догӀу, Дала тӀаьхье беркате йойла массарна. Дела реза хуьлда шуна догӀу, массарна. Хьалхара меттиг яьккхинчу, Соьлжа-ГӀалара баьхкинчу кегийрхошна Дала гӀазот къобалдойла, вайн хьалхарчу президента Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу юкъараллин фондера 1 миллион нах миллион ахча ду луш. Нохчийн Республикан куьйгалхочун омарца Нохчийн Республикехь болу юкъараллин политически хилламаш нийсонца гайтарна а, къоман журналистика кхиорехь доккха дакъа юкъадилларна а Нохчийн пачхьалкхан Грозный телерадиокомпанин директор Бачаев Ӏадланна совгӀат до Кадыров Ахьмад-Хьаьжин орденца. Нохчийн Республикан культура кхиорехь дуккха а шерашкахь беркате къахьегарна, Нохчийн Республикан культуран хьакъ волу белхало аьлла, сийлахь цӀе тиллина Даев Буарин кӀантана Хожа Баудина. Нохчийн мотт кхиорехь дакъалацарна а, къоман оьздангалла, яхь, гӀиллакх, доьналла довзуьйтуш, лаккхара говзалла гайтарна а Нохчийн Республикан куьйгалхочуьнгара баркаллин кехатца совгӀат до Даудов Ӏабдул-Хьажин кӀантана Ӏийсана, Нажи-Юьртан кӀоштана оьздангаллин цӀийнан куьйгалхочунна. Нохчийн Республикан куьйгалхочун амарца Нохчийн Республикехь хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах культуран, искусствон декъала долу совгӀат делла 1 миллион сом Бицираев Султан кӀантана Сайд-Хьусенна, Российски Федерацин халкъан хьакъ волу художникна, Нохчийн Республикан хьакъ волу художникна. Иштта совгӀат до Ибрагимов Вахин кӀантана Турпал-Ӏелина, Шелара муниципальни районан администрацин куьйгалхочунна, «Шира КӀотар» цӀе йолу этнографически къоман музейн керт вовшахтохарна. Иштта совгӀат до Нагаева Шаманан йоӀайна Хедина, Шуьйтан кӀоштара Борзи-Юьртарчу оьздангаллин цӀийнан куьйгалхочунна. Дуккха шерашкахь «Синмехалла» йолу передачашкахь дакъалацарна. Нохчийн Республикан куьйгалхо, Россин турпалхо Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан. Вай хӀинца догӀана Ӏийсас нохчийн мотт буьйцуш догӀана, и цо догӀана, дукха хаза буьйцуш догӀана, дукха кӀоргера догӀана, цо и буьйцуш догӀана. Са самукъадаьллера хаьа суна, суна уллехь волчу Хожа Ахьмада чӀогӀа самукъадаьллера. ТӀаккха суна схьахетарехь, суна актёрша буьйцуш хезна нохчийн мотт догӀана. ТӀаккха иллеш олуш, тӀаккха дийцарш дуьйцуш делахь догӀана. Цо санна и хаза говза карча а беш и мотт догӀана. Цхьа хаза дӀа, нохчийн метте кхин сов безам бохуьйтуш, оццул хаза догӀана, и буьйцуш догӀана. Суна схьа цо хӀуъа дийцича, иштта цо и хаза дийцича, и хаза дарий хаьа суна. Цундела оха иштта и билгалдаккхар дуьхьа ду, да, делахь догӀана. Иза эзар Ӏуьллина догӀана, гӀеххьачул догӀана. Кхерам бу. Хьо тасалой, болх белахь, ахьа балахь догӀана ас. Суна бакъала йоцу догӀана, вай министр культуры на догӀана, Хожа Балдин догӀана. Ца боху ас тахана синмехалла боху, делахь догӀана, хӀокху ша министр хӀоьттичхьана дуьйна дӀа. Нохчий бакъала догӀана, культура белхалой уьш буй, тӀаккха цара дуккха пайда болий, церан сий тӀалам бан вайна догӀана, хаа хоуьйтуш догӀана, къахьоьгуш вола а велла, Дала мукъ лахь догӀана. Иштта иза догӀана, къахьоьгуш дӀагӀур аьлла дог тешаш ду вай догӀана, Дала тӀаьхье беркате войла. Ӏадлан догӀана, Ӏадлан цхьа а шеко йоцуш догӀана, вай махкахь мел хуьлуш долуш долу хӀума догӀана. Дийнахь а, буьйсанна а буьйш боцуш Грозный догӀана, телеканал догӀана, белхалой догӀана. Къахьоьгуш бу, тӀаккха шуна моццал уьш церан болх хала бу хиъча догӀана. Вай церан къинделла хала болх бу церан догӀана. ТӀаккха цундела тахана вай иштта мелла а иштта хӀара министр, Ӏадлан, хӀокхара догӀана, хӀара шиъ бахьана долуш, вай паргӀат догӀана, хӀара вайна цхьа а лазам боцуш, хӀара догӀана, болх дӀабахьа йиш йолуш ду вай, цундела догӀана, суна юха цкъа догӀана, царна массарна баркалла, Дела реза а олуш, эзар Ӏуьллина а догӀана. ТӀаккха иштта догӀана, хӀокху чохь догӀана, дийнахь, буса шайн догӀана, кӀоштара догӀана, къовсаллехь догӀана, дакъа лаца безаш болчу цхьаьна дӀа а боьлхуш догӀана, цаьрца санна догӀана, церан дог оьцуш, тӀаккха церан дай-наношна а догӀана, уьш хьа а бохкуьйтуш, вайцара вайх теша а теша, вайх тешам белла догӀана. Царна массарна баркалла, Дела реза а олуш, массо а вай куьйгаш туху, вай массара а догӀана. Цунна куьйгаш туху, баркалла, Дела реза а. Айо. Вай догӀана. Еза хан ю, тӀаккха вайн еза хан хилар дона, мовлид бутт бу вай ма хаьара дона, тӀедогӀуш дона. ТӀаккха пайхамар дуьнен чохь буьйсу Делан салам маршалла дона. А вай массара а дона, хӀара деза денош дона, вайн Деле деха а доьхуш дона, Дела хьехаварций, пайхамарна салаваташ дахарций, Делан салам маршалла дона. ТӀаккха Дала мукъалахь массо а районехь болу нах нийса некъа тӀехь нисбалийта, Деле деха а доьху, а хьоьгур ду вай дона, Дала мукъалахь дона. Аса массаьрга а шуьга тӀаккха дона дехар ду. ХӀора цӀа а вахана, хӀокхунга хьовса а хьовса, дӀавахана ца Ӏаш, хӀокхара а хӀокхунга ойла йича, хӀара доккха ойла хӀума ду-кх дона, хӀинца тахана Ӏуьйранна дона, цхьа воккха стаг воцуш хилла со, Ачхой-Мартане, аса массарна дуьйцуш дуй, и даг чу дӀа а ца долу суна дона. Иза шуна дийца лаьара суна дона. Цхьа шо кхаьчча, бӀаьрса дайна цуьнан. ХӀинца 101 шо ду цуьнан. Ваша, йиша, деваша, дешича, цхьа а доьзал бац, ша берш белла цуьнан дона. Ша цхьалха стаг ву дона, гергарчу хьабаьхча дона. Делахь Далла йолчу агӀор дона, вай массара лекха ву и дона, массара тоьлла ву и, массара могуш ву и, массара дона, хаза ву и дона. Цуьнан долуш долу ийман дона, цхьа а вац цуьнан, цхьа а цхьаъ воцуш Ӏаш волу стаг дона, ша къахьоьгуш шен чоьтах жимма маьждиг дина цо. Иза маьждиг чохь ша мол кхойкхуш дона, жамаӀат латтош ву и. ХӀинца Ӏуьйра ламаз ца дан, тхо и вацахь хьадогӀур ду вай, и хилахь цуьнца ламаз дийр ду вай аьлла. И чохь боху хиъ Ӏаш ву дона. Ша чу а вогӀуш, шен Ӏаса а Ӏуттуш чу а вогӀу, иза маьждиг чу а вогӀу, и чохь тхо лами тӀе хьала а волий, ша мол кхойкхуш ву, иза тӀаьхьара заман ца, цунна цо хьалха дона, цара дийца тӀехь дона. ТӀаккха Далла хастам барца дона, цунна алхьамдулиллахӀ бохуш дона, цхьа хаза стаг ву, хаза дона, цхьа хаза, цунна зӀе дуьнен чу цул хаза ду те, оццул хаза стаг ву и дона. Цо дона, бохуш дерг хьовсаш, адам муха хуьлу те куьцехь? Адам муха ду те дона, ца хаьа цунна. ТӀаккха Дела гарза пайхамарца хилла Делан салам дӀадаьхча дона, иштта маьждиг йина ша боху, ша иштта хӀинца воккха стаг хуьлуш, хӀинца вала воллу ша аьлла, маьждиг йина ша боху, воккха стаг ву тӀевогӀуш аьлла, иштта и куц хӀоттош дона. ТӀаккха шен да-нана гур ду-кх шена боху, уьш муха бу хуур ду-кх шена, ша велча, сихвала лаьа цунна дона, шен да-нана цигахь гина ган дона. Вай хьовсийша, вай вовшийн ган йиш йолуш ду-кх вай дона, вай муха хуьлу хаьа-кх вайн дас. Могуш ду вай дона, миччахьа даха а дахка, делахь заьӀап ду-кх вай массо а дона. Делаца долчу агӀор, маьждигца вахарций, зерате вахарций, Дела хьахаварций дона. Дала мукъалахь дона, Деле вай доьхур ду-кх вай дона, иза лазарх вай хьалха дахийта аьлла дона. Дала могуш долуш, дахар лойла массара а агӀор дона, ийманций, исламций, дӀа беркате вайна. Ткъа хӀинца вай таханлера кху шеран къовсам а чекхбала герга бахана. Суна массеран цӀарах даггара баркалла, Дела реза хила лаьа вай Нохчийн Республикан куьйгалхо а, Россин турпалхо а волчу Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан-Хьаьжина. ХӀунда аьлча тахана кху Нохчийчохь дуккха а ваха меттиг, ладоьгӀуш меттигаш, кхача везаш меттигаш боллушехь, хӀара уггаре а коьрта а хетта, вайца хан йоккхуш Ӏарна. Иштта, махкахой, шуна а Дела реза хила лаьа суна, вай къоман гӀиллакхех цхьаъ хилла диканиг дахьа кху чу а даьхкина тхоьга хьовсуш Ӏарна. Ткъа хӀинца таханлера къовсам а чекхбала герга бахана, вай хӀинца кху синмехаллех лаьцна йолу байт лакхойтуш, хӀара а таханлера синмехаллаш аьлла цӀе йолу къовсаман проект чекхъялуьйтур ю. Дайшкара схьадеана гӀиллакхийн хазна, вай къоман сийлалла дозалла ду. Нохчийн мотт мерза бу и вайна безна, даггара бицийта и говза бу. Дайх дисна гӀиллакхаш вай лело деза, нохчийн синмехаллаш вай ларъян еза. Вай новкъа даьхначу къонахчу Рамзанна вай Дела Ларамехь синмехалаш хадабеш, нийсонца лакхара мах. Къоначу эхьна уьш хьехалаш, толам бу хьан гӀешош вай хилахь я. Вайх дисна гӀиллакхаш вай лело деза, нохчийн синмехалаш вай ларъя еза. Вай новкъа даьхначу къонахчу Рамзанна вай Дела и элча хилийла и реза. Дагара баркалла ду вай Рамзана, цо сама яхарна синмехалаш. Лардечохь нохчалла лело ду атта, ларъелаш дайх йисна синмехалаш. Дайх дисна гӀиллакхаш вай лело деза, нохчийн синмехалаш вай ларъя еза. Вай новкъа даьхначу къонахчу Рамзанна